Tuzan caan ṭha kan zaangfahtu Bawipa kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan a ngaitu u le nau nan zate cung Bawipa sunparnak thluachuah cawk chin dingin thluachuah kan pek ve hna. Nan cung daihnak tlung ko seh. Jesuh min in Bawipa nih zeizong vialte kha ka min in kal u law ka min in nawl pe u law ka min in thluachuah nan pekmi vialte na thluachuah an co lai i ka min in nan ngaihthiammi vialte ngaihthiam an si lai tiah an cahmi tampi tuah kan hmuh tikah nihin ni ah kha biacahnak kha nihin ni ah nunnak ah a hmang khomi tampi vawlei cungah an um i an kalnak kip ah Bawipa min in an kal i Bawipa min in nawl an pek i Bawipa min thluachuah an pek i Bawipa min in thil an tuahnak poah ah thluachuah an comi le nawl an pekmi co an tomi Bawipa sunparnak a langmi vialte kha nihin ni ah vawlei cungah tete an khan ṭhan tikah khakha nihin ni ah thawngṭha tiah nihin ni ah min min si a ti si. Hi tuzan zong hi thawngṭha chim tiah Laiholh kan ti. Kan Laiholh in thawngṭha chim kan timi hi kha bantuk Bawipa nih rian a kan fialmi ka min in kal u law, ka min in nawl pe u law, ka min in thluachuah pe u law, ka min in va ngaithiam hna u law tiah a kan fial i a min in kan kal lai i a min in nawl kan pek lai i a min in nawl kan pekmi Satan zong khuachia zong khuavang zong chuak dih lai i zawtnak vialte zong dam dih lai tiah a ti. Ka min in thluachuah pe u law thluachuah kan pekmi hna thluachuah an co lai a ti. Ka min in va ngaithiam u law ngaihthiam an si lai tiah timi kha ni ni ah kan va kal taktak i a nawl kan ngai taktak i a nawl kan ngai i a min in nawl kan pek tikah khuachia khuavang zawtnak vialte nih an chuahtak nawl an ngai dihmi kan hmuh tikah kha thawngṭha tiah kan chim ṭhan. A min in thluachuah kan pekmi hna thluachuah an vun co tikah tete kan khat thawngṭha rak i cang. A min in mi kan ngaihthiam hna i ngaihthiam comi hna thluachuah kan hmuh tikah tete kan khan thawngṭha cang. Ni ni ah thawngṭha timi cu kha nawl ngai hnu i ton hnu i chimmi kha thawngṭha cang lengmang. Ni ni ah voi tampi cu thawngṭha chim kan ti tikah Bawipa Jesuh min in kal in Bawipa Jesuh nawl ngai in kan ton hnu i tete kan thawngṭha kha si loin Baibal chungah kan rel i mi nang midang pawl nih nawl an rak ngai i an rak tonmi te kha kan chim ṭhan ve tikah khakha mirang holh in copy an ti chim chom ti si. Kan copy kan chim ṭhan tikah a ṭhawnnak kha kan pemh kho ti lo. Kanmah a chimtu lila nih khan a ṭhawnnak kan pemh kho ti lo i a donghnak ah zeidah a min in kalnak caan a phan taktak tikah a chimtu lila kha kan ngamh ti lo. Kan ngamh ti lo i kan rak chimmi lila kha kanmah caah khan mirang holh ahcun doubtfulness ti si mu. Kan mirang caah cun lung awṭomnak Lai holh in lung awṭomnak ah aa cang. Atu Rangoon zong ah lung awṭomnak tampi kan ton. Bawipa Jesuh nih ka min in nawl pe u tiah ti nawl pek an fial. Mi tampi cu Baibal chungah kan relmi le kan relmi kha copy kan lak i kan chim i caan a van phanh tak ti a min in kan pe ngam ti lo, nawl kan pe ngam ti lo. Cutikah nawl kan pek ngam ti lo caah tete khan dingmi kha um ti lo. Cutikah thawngṭha kan timi kha Baibal chung kan relmi copy lawnglawng kha si. Ni ah thlarau le pa tampi le hruaitu tampi nan chimmi cu copy na tuah lengmang si ahcun na nunnak a ṭhawng lai lo ti si. Zeicahtiah na tonmi um lo caah ralṭhatnak na co lai lo ti si. Cu hnu ah Bawipa Jesuh min in thluachuah Jesuh nih ka min in thluachuah va pe u law vawlei cung mi vialte na ka min thluachuah pe u law ram kip aa thleng lai tiah a ti. Ni ah Jesuh min in thluachuah pek i vawlei cung ram kip thlenter ding an si nak anih cu thlen lei kha si loin kanmah bawmhnak ngah leinak lawng te Jesuh min kan hman. Atu he na cu Rangoon atu ko mi tu hi 2020 August thla American Rangoon a ka rak kir i atu hi 2021 August thla phan ṭhan i kum khat kan um. Rangoon i Facebook le caan ṭialmi ka ngaimi cu Jesuh min pakhat man hman loin ramdang bawmhnak ngahnak lawng te aa ṭial. Jesuh min thluachuah pekmi pakhat hmanh um lo ramdang bawmhnak ngah lo ruang i chiatsernak le thinhunnak lawng te. Facebook ka zoh ahhin zingkan zanlei dang ka zoh an cheukhat tampi tampi cu a zoh tu keimah lila ka ri ka ri. Midang zong an ri ve lai ta ka zumh. Voi tampi cu Facebook chung ah Jesuh min in thluachuah pek timi a zum min an tlawm taktak an tlawm taktak. Jesuh pek timi a zum min tlawm taktak. Jesuh min ngaihthiam timi a zum min tlawm taktak. Cutikah ngaihthiam ding kha Jesuh min hman lo ahcun minung nih ngaihthiam cu fawi lo. Nu le va hmanh in ngaihthiam fawi lo. Pa le fa hmanh in ngaihthiam fawi lo. U le nau zong ngaihthiam fawi lo. Siapa ngaihthiam ngaihthiam na timi hi ka tuah lengmang i a fawi lo an ti. Ngaihthiam cu a fawi tung lo ka ti hna. Ziah a fawi lo mi cu na chim ti. Aw kei cu Ngaithiam ka ti ṭung lo Jesuh min in ngaihthiam ka ti te Jesuh nih ka min hmang u law ti te amah min hman loin kanmah ten kan i zuam ahcun ruat hnik u law nizan ah ka chim cang kha. Adam le Evi le Bawipa biakamnak an ser. Biakamnak an ser i zeidah rak i cang? An biakammi kha nawl an ngai lo caah a thi tiah Bawipa nih a ti. Biakamnak a thi cangka in zeidah kan ton colh Bible ca kan rel tikah Genesis nan rel biakamnak a thi cangka in Adam le Evi an fale cu Kain le Abel an si. U le nau bak kha an i ngaithiam kho lo i an i that ko ee. A mak tuk. Cu ruangah petu le Rangoon ah bia an ka halmi siapa zeitindah Kawlmi kan ngaihthiam kho lai an ka ti cu kei nih zei ka ti. Ee Kawlmi ngaihthiam cu chim hlah na unau hmanh na ngaithiam kho lai lo. Kain le Abel kha an i ngaithiam kho lo. Biakam a rawkmi lungput a ngeimi nih ngaihthiam cu a fawi lo. Atu kei ka timi ngaihthiam cu biakam thar ngaihthiam. Jesuh min in Jesuh biakam thar in ngaihthiam. Biakam thar cu a ṭhawng tuk i zeihmanh nih a tei lo ti si. Cucu biakam thar ngaihthiam kha ka chimmi si. Ni nih mi tampi siapa Kawlmi dina kan ngaihthiam kho lai Laimi nih Kawlmi cu zei kan unau hmanh si zei kan ngaihthiam kho lai zei ruang kan ngaihthiam kho lai hell a tla dingmi cu an ti aw ka kha si ko ngaihthiam kho si lo. Kei ka timi ngaihthiam cu Kawlmi ngaihthiam e Laimi ngaihthiam e Hakhami ngaihthiam e Tidim mi ngaihthiam e Sianmi ngaihthiam e tinak a si lo. Jesuh min in ngaihthiam. Biakam thar ngaihthiam. Biakam thar cu miphun a thleilang ti lo. Paul nih zei ti? Biakam thar cu ti Judah mi um ti lo, Gentile mi um ti lo. Kha atuzan cu biakam thar kan phan rih lo caah biakam hlun ah ka vun kal ta lai mu. Nizan ah khan biakam a thimi kong an chim i biakam thi cu biakam a thimi nih biakam thinak Adam le Evi fa nih mi ngaihthiamnak kong an chim lai nain ngaihthiam ṭhawnnak kan nei lai lo. Biakam a thimi nih Bawipa Adam le Evi biakam a thi cang caah kanmah le kanmah bia kan i kam lengmang lai i bia kan i kam lengmang mi kha kan buar lengmang lai. Zeiruang kan buar kan zul kho lai lo. Kan zul kho lo caah ral kan i do lengmang ko lai. Atu rengman zong cu pinlung sa chuh tiah bia an i kam i thi bak an din. Pinlung ah thi an din i thi an din hnu ah kum khat hmanh rau lo an zul kho ti lo. Nihin tiang hi kum 70 chung kan i do. Kum 70 kan i do. Atu cu kan pale nih pinlung sa chuh kha kan zul ṭhan lai an ti. Eh, Jesuh min in si lomi Adam le Evi fa hna i thi din tuktak te hna i kammi ka zul ṭhan lai ti cu an i thah thluahmah ko lai. An thah thluahmah ko lai. Bawipa Jesuh nih zei ti keimah thi din loin mah le mah thi a dingmi vialte chiatsernak an si a ti. Laimi zong thi kan i din chiatsernak kan tong dih. Kawlmi zong thi an i din chiatsernak an tong dih. Minung thi din in biakamnak kha a fekter kho lo. Jesuh thi dingmi lawng kha Jesuh biakamnak a fekmi kan co kho ve timi kha nizan ah khan ka vun chim i biakam thimi ah mi tampi bia an i kam ko lai. Pinlung sa chu zong tuah lai bia an i kam ko lai. Kan pale zong mifim thiamthiam le doctor bawi ngami le mifim le cathiam thiam le nangan tamai le catial thiam pawl nih pinlung biakamnak kan tuahmi an ti. Pinlung biakamnak an tuah zongah thi an din zongah Jesuh biakamnak a si lomi cu an zul kho lo ee. An zulh khawh lo ca ve Adam le Evi zong cu zungzal tiang in Bawipa he biakamnak an thlauh cu. Zungzal a fekmi biakamnak hmanh pen thla an sung cu nizan tini kum nga ca biakamnak tuktak le kum khat ca biakamnak tuktak cun an si kho lai. Atu lio American te hna cu biakam an duh lo ca ben nungak le tlangval kha biakam lo bak in an um ti cu an um ti bia kan i kam cang lai ti poah ah khan an i ṭhen lengmang ko. Bia an i kam kho lo. Atu zong nanmah Europe lei ah kan hoi le nan kan chim i kei kha Sweden mi hoi ka ngei Sweden mi ka hoi nu nih zei ti thla kan cam lai tiah kan cam ti thla ka Sweden thlacam kan bawm mu tiah a ka ti kei nih e zia Sweden thlacam kan bawm lai keimah Kawlram pe na ka bawm ding si cu Kawlram pe thlacam kan herh cu Sweden thlacam nan herh ṭung lo ka ti tikah a ze cuti man na ruah ka ti aw ka ti Sweden pe Kawlram nak a zual deuh cu ti zeidah zual deuh ti nu le va aa ṭhenmi hi 80% an si cang a ti Sweden ah Sweden ram ah nu le va aa ṭhenmi 80% an si. Biakamnak pakhat hmanh a fek lo a ti. Sweden ah nu le va ummi bia an i kam bal lo a ti. Bia an i kam bal lo. Zei ruangah biakam an zul khawh lo caah an duh lo. Kan nih cun Khrihfa ram e kan ti Sweden cu Khrihfa ram e America cu Khrihfa ram e Khrihfa ram he zeihmanh aa pehtlai nak um lo. A ram le a Khrihfa timi sullam ngei lo. Biakam pemh le pemh lo kha sullam a ngei tuk. Sullam a ngei tuk. Atu zong ah kan nu le kan pa bia nak kam i fan kan neih, fan kan hrin. An fale vialte cu nu le pa biakamnak a rami kan si. Nu le pa biakamnak a pemh lomi fale cu an i hua ko. An i hua ko. Nu le pa biakamnak a pemh lomi fale cu an i hua, an i ral, ro an i cu, inn an i cu, lo an i cu. Inn le lo kha biakamnak si lo pi. Biakamnak cu nu le kan nu le pa le bia an kammi cu zungzal i dawt ding in bia an i kammi si. Cucu rang te hna kan i cu, caw te hna kan i cu, dum te hna kan i cu, inn te hna kan i cu, thilri kan i cu. Atu zong Bawipa he minung kan i kammi cu vancung kha kan i cuhmi si lo, Bawipa biakamnak kha si. Bawipa Pathian minung bia kan kammi cu vancung phanh dingah kan kammi si lo te amah fa si ding tiang pe kan kam cu. Atu cu nilai biakam Pathian nih hin cu biakam hlun kong ka vun kal ta lai. Biakam hlun ka vun kal hlan ah biakamnak kong he pehtlai mi tampi nih biakamnak kong kan pehtlaih le nawlngeihnak kong pehtlai mi tampi nih kan i har tukmi thil ti na tlawmpal te ka vun chim ta lai. Siapa zumhnak maw a biapi deuh nawlngaihnak nawlngainak tiah an ka hal lengmang. Kei nih aw si tak e zeitin ah na ruah zumhnak maw biapi deuh nawlngaihnak timi cu zeitin ah zumhnak nawlngaihnak cu maw he tiah biapi deuh kan kawl lai tiah ka hal hna i aw zia zumhnak in zumhnak in ti lengmang tung i tuan nang nih nawlngaihnak nawlngaihnak ti lengmang hoi nang nih le zumhnak lei chim lo nawlngaihnak lawng te na chim midang nih le nawlngaihnak chim lo zumhnak lawng te chim le na ruah tian ka le aw si le kha ka vun chim to lai mu ti kha zeidah nan zumh ka ti tikah cun vanram phanh ding kan zum ti si. A si kho lomi. Zeidah nan zum ti vanram phanh ding kan zum ti a si kho lo bakmi. A si kho lo bakmi. A sullam ngei lomi. Zeidah nan zum tiah khan biakamnak ka zum ti an sullam ngei tuk. Zei biakamnak na zum ti van hal ah Bawipa Pathian le Adam le Evi biakamnak ka zum tiah cun cucu sullam a ngei. Sinain a thi cang, a rawk. An zul kho lo. Bawipa Pathian le Abraham biakamnak ka zum ti si ahcun a rawk lo. Bawipa nih Abraham bia an i kammi cu zungzal a hmun lai ti Bawipa nih a rawk kho lo, rawk kho lo. Sinain Abraham tefa nih an zul kho lo i an buar lengmang. An buar lengmang. An zul kho lo caah a zul kho lomi hna kha sal tiang an i cang lengmang. Vawlei cungah minung nih kan duh lo bikmi cu sal si kan duh lo bikmi. Kha sal si kan duh lo bikmi a kan sitertu cu nawl ngaih lo su. Biakam pemh lo. Nawl ngai lo si. Atu ah Khrihfa aa rak i timi kan nih nih le Bawipa Jesuh nih bia kan kam piak. Bawipa Pathian le Jesuh bia nih kam i ni ni ah Jesuh biakamnak a zummi paohpaoh cu Pathian fa si lai ti bak si. Sal sinak bak in Pathian fa sinak tiang bak a kan cawi hnikmi biakamnak bak si. Ni ni ah zumtu cun biakamnak lei kha zuan hnawh lo in vanram phanh dingmi kan zuan hnawh. Vanram phanh ding aa fian cang maw ti si. Tutan COVID-19 a ra i Rangoon ah tu hi COVID-19 first wave le second wave le third wave a ra i atu hi fourth wave a ra lai ti si. Third wave a ra i tu hi kan pa le pastor pawl nih Facebook ah zei an ti thi lo van ka phan lai timi na zum maw ti si cang. Atu an COVID-19 in thi lo vanram ka phan lai timi na zum maw ti bak cang. Zumnak cu vanram phan dingmi bak kha cang. A sullam a niam tuk, a sullam a niam tuk. Vanram phanh dingmi zum timi cu Buddha bata zong nan zum lai lo. Zum lai lo. Ni ne Buddha bata pawl zei an ti? Khrihfa pawl cu vanram ka phan lai timi an zum so sullam ngei lo an ti aw. Zei ruang ah vanram phanh dingmi zum sullam ngei lai sullam ngei lo. Biakamnak pe sullam ngei cu. Curuangah tu COVID-19 a rat tikah zeidah na zumh? Bawipa ka zumh kan ti si ahcun Jesuh biakamnak kan zumh ahcun biakam thar kan si, Pathian fa kan si. Abraham biakamnak kan zumh ahcun biakam hlun ah kan si caah Israel mi kan si lai. Adam kan zumh ahcun a thimi biakamnak sang caah Gentile mi kan si cang lai. Kha Atu cu biakam zeidah na zumh ka ti na i vanram phan kan ka phan vanram ka phan bak lai ti ka zumh ti a su kho lo. Zeidah vanram ka phan bak lai ti na zumh khawh tiah Jesuh keimah caah a thi cang ti sawsawh. A si nemmam lo biakamnak in pe in nunnak a pek cu. Pa he bia nih kam cu kha cu kan zumhmi kha biakam si. Cutikah atu ah biakam timi cu ti ni ni ah biakam timi cu bia kan i kam tikah kan biakammi kha nawlngainak lawnglawng in nunter khawh a si. Nawlngainak um lo nunter khawh a si lo. Biakam cu nawlngai lo nunter khawh a si lo. Atu ah nu le va bia kan i kam. Kan i kam mi cu nikhat te lawng si mipi hmai te kan i kam. Mipi hmai te ah mipi Khrihfabu hmai te ah kei cu tidah kanmah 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 kha kan nupi he bia ka kam ka nun chung vialte tin bia kan i kam. Kum khat kan vun um ti hnu ah nawl kan ngai lo. Nu le va kan nawl kan ngai lo. Kan nawl kan ngai lo cun kan biakamnak kha zei kan rel ti lo. Pa zong nih zei rel ti lo, nu zong zei rel ti lo, zei bia kan chim, na inn ah va kal ti bantuk, va chuak ti bantuk, kan thah sual lai ti bantuk, kan bengh sual lai ti bantuk, va thi law ti bantuk. Kha vialte kha biakamnak pemh lo ruang i biafang kan hmanmi lawng te si. Zei ruangah kan biakamnak nawl kan ngai lo. Kan dawt bak lai tiah bia kan i kammi kanmah lila kan biachimmi nawl kan ngai lo. Zei ruangah cutin na ti tiah ka hal tik hna cun nu le va kha a zia ṭha lo e ti si. Zia zia ṭha le ṭha lo no nan i um mi sung lo bia nan i kam ve nan i um cu. Nu le va nan simi hi biakam pe nan i um cu zia ṭha le ṭha lo nan i um mi sung lo. A zia ṭhami te na ṭhitmi si tung lo. Bia pe nan i kam cu tikah kan i kam hlan ah kan i um hlan ah zia ṭha ko nain kan i um hnu ah zia ṭha lo e ti. Nawl ngai lo kha zia ṭha lo si cu. Nawl ngai kha zia ṭha si. Ni ni ah kan Lai Bible tampi le Kawl Bible ah an kan leh piak tikah khan nawl ngai timi kha Kawl holh ah voi tampi na ṭhawng tiah an leh. Na ṭhawng tiah an leh. Lai holh ah cun bia ngai tiah an lehmi zong um. I Kawl holh ah na ṭhawng timi cu hna in ngai bantuk hi si. Nawl ngai timi cu Kawl holh in na khan timi si. Hi ni ni ah Khrihfa thawngṭha chimmi vialte nih hin nawl ngai timi bia kan chim lo i na ṭhawng timi kan hman. Ralkap pawl tu nih nawl ngai timi an hman. Ralbawi pawl tu nih ralkap pawl kha na khan, a ming na khan, a ming na khan, a ming na khan nawl ngai lo ti an hman. Ralkap tu hi nawl an ngai i Khrihfa vialte cu nawl kan ngai lo. Biakinn chungah na ṭhawng ti lawng te phungchim cu na ṭhawng lawng te hman tikah kha na ṭhawng timi kan hmanmi nih khan biakamnak kha a fianter kho ti lo. Obey timi nih biakamnak fianter. Obey timi cu ti tuah Kawlram ah cozah Kawlram cozah hi Mirang ah cozah sinin luatnak a lak. Kha luatnak a lak lio ah khan bia an i kam. Luat sa chawn tuah. Bia an i kam i cu luat sa chawn tuahmi bia an i kam caah Mirang nih khan Kawlram kha luat a pek i nihin ni ah biakamnak an tuah i a pek hnu ah thaizing thawk in Mirang nih Kawlram kha a do kho ti lo. Do kho ti lo. Donak lawng ngei ti lo bia an i kam cang caah. Do kho ti lo. A uk kho ti lo. Uknak nawl zong ngei lo. Donak nawl zong ngei lo. Uknak nawl zong ngei lo. Zeihmanh tuah kho ti lo. Kawlram kha biakamnak in pek cang caah a luat. Cu a luatmi ah Kawlram an luat cang caah uktu bawi an rak chiah. Cu Kawlram uktu bawi nih cun Kawlram kha nawl a kan pek lai i khakha nawl ngaih a hau. Cun nawl ngai timi cu ti uknak le pennak ca pennak ah a lang. Nawl ngai timi cu uknak le pennak ah a lang. Na ṭhawng timi listen timi cu communication ti pehtlaihnak ah a lang. Bia ngai timi cu pakhat le pakhat kan i chawnh tikah bia kan ngai. Pehtlaihnak caah communication caah khan listen timi na ṭhawng timi cu settuai caah a si. Na khan timi cu ochoyi caah pennak. Keimah ka pa si lo. Kha. Curuangah tuchun ah ka van chim ning cu nawl ngai timi hi biakam a pemmi hna caah cun sullam a ngei tuk. Biakam pemh lo ah khan cun nawlngai kha sullam ngei ti lo. Tu ah nihin ni Khrihfabu cu biakam lei ah zuan hnawh lo vancung phanh le helcak le Khrihfabu kan zuan hnawh caah uknak lei pennak lei kan kal lo caah nawlngai timi kan ngei ti lo Khrihfabu ah. Pastor zong nih nawlngaihnak kong chim ti lo. Zei an ti hrin ṭhatnak thawngṭha chimmi zong nih khamnak ka co cang nawlbia hau ti lo. Khamnak ka co cang nawlbia hau ti lo vanram ka sung kho ti lo kha nawlbia an hlonh dih cang. Hi cu ruangah tuzan ah biakam hlun kan vun luh hlan ah zeidah hau? Nawlngai timi obey timi cu ti uknak le uktu a um lo lawng ah ngah. Nawlngai timi cu obey timi cu uknak le uktu um lo lawng ah ngah. Curuangah nawlngai timi na duh si ahcun uknak a um hau i uktu a um hau. Uknak nih khan law a ngei lai i uktu nih khan command a ngei lai. Uknak nih khan law timi nawlbia nawl a ngei lai, upadi a ngei lai i uktu nih khan a ming a ngei lai, command. Curuangah uktu pa i a ming zong kha na nak kan ngai lai i uktu pa i nawl peknak zong kan ngai lai i uknak i nawl zong kha kan kan ngai lai. Law zong kha kan obey lai i command zong kan obey lai. Cucu ni ah nawl ngai cu si. Kan i Khrihfa cu uknak ah kan i tel lo, uktu um lo. Batayi kan ti mi ṭha kan kawl. Pastor te hna hi a ṭha tukmi, a nunnem tukmi kan kawl. Atutan COVID-19 i hika Rangoon i ka van um i kum thum kum khat chung ka um tikah kan Kawlram ah tu buainak tampi a chuak i buainak chuakmi Facebook an vun thlah ciammam tikah pastor tampi caan thlahmi ka ngai tikah zeidah an tuah pastor ban kha nawlngainak le uknak lei le law lei kha si loin zia ṭhat lei lawng tein kan kal. Ah, upatnak ngan bik ka pek e, ka sunlawi taktak e, ka upat taktak e, lungthin ṭhat kan i cuh ciammam. Bawipa ṭih kan i cuh lo. Lungthin ṭha le vel, vel hlei ṭha le mi cawisan ṭhanak kan i cuh ciammam. Cucu nawl a ngaimi he a dang tuk. Nawl a ngaimi cu cu bantuk ah kal khawh si lo. A zia ṭhami, a lungthin ṭhami, velhle thiammi, luhmui ye thiammi cu uknak an tlai kho lo. Curuangah ni ah kan nih nawl ngai na pen duh si ahcun uktu na ngeih a hau i uknak ah na um hau. Uktu ah holh a si Bawipa Jesuh Khrih siangpahrang na kan uk lai i uknak cu vancung pennak uknak na luh a hau. Khakha tuzan ah Biakam Hlun ka kal hlan ah ka vun chim lai ruangah tiah Biakam Hlun ah khan nawl ngai timi kha Bawipa nih a duh bikmi kha ka vun chim tuah lai mu. Biakam Hlun ka vun kal hlan ah ka hmet lio hla ka rak sak lengmang mi hla kha a sullam ka rak pem lo ngaimi a um i cu a sullam ka rak pem lomi cu tu ah hin ka vun pem cuahmah tikah ka vun sak ṭhan tikah tampi a sullam ka pemter caah ka vun sak ko lai mu. Laitlang ah ka rak um lio ahcun hi hla hi baihat in ka rak ngah nain keimah kha hla an ka auhter i tangli ka cawn lio ah hla ka au lengmang hi hla hi tangli ka cawn lio ka baihat cang. Tangli ka cawn lio ka baihat mi hla kha a sullam pem loin kum sau tuk ka rak kal. Atu kum 40 a phanh hnu lo lawng ka pem. Cu hla cu zei a si? Bawi Jesuh biakamnak a ngaite ka zum. Bawi Jesuh biakamnak a ngaite ka zumh kha. Zeidah na zumh? Biakamnak ka zumh a ti. Kan nih nihin ni ah si lo zeidah na zumh ti vanram phan ding na zum. Vanram phan ding ka fian. Vanram ka sung kho te lo timi ka zum. Ah, kan zumhmi kha. Thawngṭha chimtu pawl nih zeidah na zum an ti ziah ka thei lo vanram na phan lai maw ti ka thei lo ti ziah na thei lo na phan lai hen ta vanram na phan lai Jesuh Khrist vanram cu na sung kho bal lai lo na sual zongah na pal zongah nungak som nga na ngei zongah tangka na fial zongah mi na thah zongah vanram na sung kho lo ti he vanram sung lo nak kan kan i cawn kan zumnak kan ti Vanram sunglawmnak ka zumhnak kan ti kan zei ti Bawi Jesuh biakamnak a ngaite ka zum ti bak si. Bawi Jesuh biakamnak ka zum. Kan nih ni ah hrin ṭhan pawl cu Bawi Jesuh biakamnak kha ngaite zum dingmi kan si cu. Kan nih cu hrin ṭhan ka vancung phannak le hma kan ruah. Bawi Jesuh biakamnak a ngaite kan zum. A zungzal in amah kha ka thangṭhat lai kha. Ka rak sak lengmang mi a zungzal ti kan nih si lo zarhpi ni lawng kan thangṭhat. Zarhpi ni hmanh ah khan zarhpi ni zinglei pahra in 11 tiang kan thangṭhat. 11 hnu ah cun thawngṭha chimtu pa nih a duhmi paoh a chim i kan ngai i kan ni kan thangṭhat ti lo. Te ka tu kan rak kai lio hai na cu Rangoon ah kan rak i pum hna i nazi pahra pum kan thok i pahra le minute 30 tiang kha hla kan sak i minute 30 hnu ah cun thawngṭha chimtu nih khan a duhmi paoh naingan yi kong a chim i biakamnak kong pakhat man chim ti loin cathiam hna kong a chim i mirum hna kong a chim i khakha kan ni pumnak kan di i biakamnak pakhat man kan chim lo. Biakamnak kan zumhnak kan chim lo. A zungzal in mah ka thangṭhat lai. Zarhpi ni minute pahra lawng kan thangṭhat. Lo vialte cu cacawn ni khan ni zarhte ni tiang cu keimah nawl ti si ko. Keimah nawl ka kal lai. Amah min lian zungzal seh tiah ka chim lai. A min lianngannak kan chim lo. Jesuh min kan chim lo. Atu zong voi khat ah khi pakua pakua khin dum pakhat te Bawipa nih a kan pekmi cu dum ah cun ka va kal i dum ah cun Kawlpa Bawipa zum a zum ka temi hrin ṭhan ka temi pa nih hngah. Kawlpa nih khan Bawipa Jesuh kha zum lo keimah a ka zumh. Keimah a ka zumh. Ruat ni ko la mu. Keimah nih khan Kawl ka fapa kha Jesuh na zum lo ma keimah na ka zum Jesuh pe na zum awk si tiah a le ti Jesuh cu ka zum ko na ka hmu lo nangmah kan hmu nangmah kan zum e ti a si lo e Jesuh kha zum lo ka ti atu dum na rianṭuannak na harnak vialte na retheihnak na thabatnak na sifahnak na tonmi vialte hi Jesuh chim le Jesuh nih a tuah khawh dia ka ti a zum lo keimah lawng ka zum. Voikhat cu dum ah ka va kal i zeiti le a thuanmi kha ruah a sur ti lo i ti a kau dih le vialte a khak dih facang kum vialte kha a tlaimi kha a hmin kho ti lo. America in ka rak kir i ka va zoh tikah cun zei ti nangmah kan hngah ko ve ti zeidah na kan hngah ka ti ruah sur ti lo i vawlei vialte kak ti facang kum vialte tlai kho ti lo ca ti toih hau e ti aw cu ti toih cu keimah nih ma ka toih lai ti si lo. Zeitindah ka ti? Ti kha tiva ti kha seh kan seh in zinan in kan va dawp lai i kan toih lai a ti. Tiva ti kha seh in kan va dawp lai kan toih lai i tinghnih man kan toih lawnglawng ah khan a nung lai a ti. Tinghnih man toih a hau. A facang te zeidah chuak lai ti ting nga man chuak lai a ti. Ting nga man chuak ding ah tinghnih man ti toih hau. Cu kan toih lo ahcun kan sung dih lai ti. Sia na hawi le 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 dang vialte hi te ka ti aw an toih dih ve lai a ti. Sia an sung lai lawng te an sung dih ve lai a ti aw kha. Bible ca biakam a thimi hna biakam thimi minung hna cu Bawipa bochan an thiam lo caah biakamnak an ngeih lo caah harnak an ton tikah an harnak lila nih khan an sunghter dih hna i tingnak ka ngah lai an timi kha a zin a piuh lengmang. Cucu ti nan toih si a zin nan piuh lai lo maw tiah ka hal i a piuh ko lai a ti. Cu a zin piuh dingmi zei ruang nan toih duh ti kan toih lo zong ah a zin piuh lai a ti. Kha ruat tuah u. Kei nih sia zei le na ka tuahter duh ti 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 kan toih lai a ti. Keimah nih ma tangka kan tuah aw kei cu ka siang lo tangka cu ka siang lo e ka ti. Tangka na siang lo sin kan sung dih ko lai a ti aw sung ding si ko kei cu ka sung ngam tuk ka ti. Ka sung ngam tuk. Zeihmanh ka ṭih lo. Sungh ka ṭih bal lo. Sungh a ṭihmi ka si lo e ka ti. Asia ti toih lo kei kan nih ei awk zong kan nei ti lo e ti. Aw. Nawl na ngai lo ca ei awk na ngeih lo zong cu poi lo kan ti. Zei a ti? A si lo ahcun ting hnih man si lo thong kul man dan kan toih lai ti hoi cang. Kha a si ahcun zanlei nazi panga a si mu zanlei na kha tuhin na zanlei nazi panga si lo mu te aw si kha zanlei nazi panga si inn ah ka va tlung lai i thluachuah kan pek ta lai thluachuah kan pek ta lai inn ah ka va tlung lai i thaizing ah tangka um le um lo thong an thanh te lai tangka um ahcun kan kuat lai na toih lai um lo kan kuat lai lo san thluachuah kan pek ta lai kan ti e ti thluachuah kan pek ta thluachuah la ka va tlung i zanlei pasarih ah inn ka phan i phone ka set ruah a sur e ti. Cutikah amah nih zei ti? Bawipa zangfahnak in phaya takhin Jesuh ruah cang mu yua de ti. A thiam ning cu. Phaya takhin Jesuh ruah cang mu yua de ti. Ah, biafang a thiam tuk ti. Cucu zei ruang ah dah phaya takhin Jesuh ruah mu yua ti ziah nangmah tein thluachuah thluachuah na pek lo na le kuang cu keimah na ka pek ter nangmah nih pei na pek lo ti. Kei cu ka thei lo pi nangmah na pek mi bak ruah a kha. Thluachuah kan pek ruah sur i nangmah le kuin te lawng ma sur ka ti a si lo e. Kan pawngkam vialte kan khuami vialte sur dih ti kha. Nangmah thluachuah kan pek ruangah nan khuami vialte thluachuah co dih kha. Cucu zei ruangah na tangka in ti tuah na duh? Kha ruat tuah. Khat duhmi ka fapa thluachuah ka pek ruangah a khuapi vialte kha ti an ngah dih. Cucu zei ruangah dah ka fapa dum te lawng ti tuah cu na duh? Minung Adam thinlung ngeimi hna cu mah zawn lawng an i ruat. Adam thinlung ngeimi hna cu mah zawn lawng lawng an i ruat. Curuangah an an le pong i an le pong i minung ti an toih ve hmanh an duh lo. Thluachuah ka pek ta kei cu a khuapi nong thluachuah ka pek ta amah thluachuah ka pek ta nain a khuapi ruah sur dih. Cu hnu ah ka hal ṭhan thaizing ah ti tuah ding ka ra lai maw tiah ka hal ṭhan ra hau lai lo ee ti zei ruangah zan ruah surmi kha tam tuk ee ti a si ah ni zeizat caan ah a daih lai ka ti zarh hnih chung a daih ko lai a ti sia zarh hnih hnu ah kan toih lai ti toih hau ti lai lo ee a za tiah tlai dih cang lai a ti cu tluk a fawimi cu maw a biakam lo cu kan zum lo ka min in thluachuah pe u a ti ko mi cu zia kan zum lo kha kan Aa rawk kho bal lomi biakamnak ka zum kha. Biakamnak timi hi ruat hnik law minung le minung bia kan i kam cu rawk lengmang. Kan kan rawk tal lengmang kan zul kho lo. A rawk kho bal lomi biakamnak ka zum ee. Tukforhnak a tampi kha ka ing nain kha. Biakamnak nawl kan ngaih tikah tukforhnak a ra. Anih cu tukforhnak a tampi ka in e ti. Zei a si tukforhnak timi cu biakamnak kha nawl ngai lo dingmi tukforhnak. Kannih cu vanram phanh ning kaa fian cang an ti nawl kan ngai lo cu. Nifatin te nawl kan ngai lo. Atu dum ahcun tu hi hai the tlai tuk hoi i siapa hai the rak lo law tiah an ka ti kei nih kha dum a ummi hna nih ei u law khuate mi zong pe hna u law ka ti na sung tuk lai lo maw ti kei cu sung ka ngei bal lo. Ka nunnak ah sung timi bal lo. Sung timi vai kha man ka thei bal lo. Rak ei u law nanmah nih ei ko u law ka ti hna. Vai kha hmanh dum i thingthei kha ka vai cu bal lo. Facang zong cu ruah sur i kum a vui i facang an ai i pak kha hmanh an ka pe lo anmah ka eiter hna nanmah ei ko law ka ti hna. A facang vialte anmah nih an ei dih. Zeiruang ah dah kan ka in thluachuah kan pekmi ei cawk lo um lio ah zeidah cu kan i cuh ve lai? Kan ka kan an cangka in thluachuah khat ko mi cu zeiruang na he te kan vai cuh lai theitlai cu. Rual kha a rawk kho bal lomi biakamnak kan zum mai de tukforhnak tampi ka in tukforhnak cu kannih cu tukforhnak timi Satan sin a ra ti cu kan pemh nain Satan rumro nih a kan tukforh lai tiah kan ruah. Silo tukforhnak cu Satan sin a ra nain Satan nih hodah hman kan nupi zong hman khawh kan vale zong hman khawh kanmah zong kan hman khawh kan lungthin zong hman khawh kan innchungkhar zong hman khawh kan sayate zong hman khawh. Tukforhnak tampi ka in nain ti zungzal nungmi Pathian biakam in ka tei lai kha. Hika hin cun kan pa len lemi zungzal nungmi Pathian bia in a ti biakam in a ti ti lo. Kan pa le rak leh lio ah khan biakamnak kha voi khat lawnglawng kha an tel i a voi hnihnak kha an tel ti lo. Zum in um ning kan khambawi Pathian biakamnak kha kaa bochan zum in um ning kan khambawi biakamnak kha kaa bochan ti. Khakha tangli ka cawn lio ah ka rak bai hat nain kan nunnak ah hman ding aho hmanh nih an rak ka chim lo zong si lai i keimah ka rak pem lo i ka rak hmang lo ka rak hmang lo. Cu hnu ah a dang ka thiammi ka sak rih hoi lai. Ka hngal kho lo mi thil vialte Jesuh sin a ka ratpi kha. Nihin Rangoon a ummi kei cu Rangoon tu hi zeidah a cang la timi ka hngal kho bak lo. Pakhat ka hngal kho lo. Kan pa le cheukhat nih zei ti kan thi dih ko lai lo maw ti kei cu ka thei lo ai ka ti. Kan thi dih ko lai ti zong ka thei lo. Ah hin ding kan Laimi pastor vialte an thi dih ahcun nang zong na thi ve ko lai dah kei ka hngal lo. Ka hngal lo. Pastor vialte thi dih ding Bawipa nih khua khan ahcun kaa tel ve lai ta, kan i tel ko lai ta. Cucu ka hngal lo. Kan hngalh khawh lomi thil vialte Jesuh sinah ka ratpi ee. A biakamnak ka zumh caah lungtawi in ka um lai lo kha Jesuh biakamnak kha kha a nolhnak ah khan zei ti a biakam zummi ka si ti sai nain a bia kha tiah an kan let a bia kha zummi ka si tiah ti kha a bia kha ti ca biakam tiah ti ti lo i a bia kha aa zummi ka si ting le fek tein ka zum a bia kha aa zummi ka si tiah ti a biakam timi a tel ti lo nawlnak ahcun a biakam ti ti lo sinain a hramthawk in biakamnak ka zum tiah ti ko biakam silan bia kha ti zong ca biakam zummi ka si tling le fek tein ka zum kan rak sak lengmang kan rak sak lengmang Voikhat cu India ram kan va kal lio ah Saiha ka va phal lio ah Saiha pumhnak kan tuah i zan pumhnak kan tuah nazi pariat ah pumh hram thok a hruaitu pa nih a ka oi siapa chikkhat te di elo ka va kal ze ti atu hi Aizawl ah mizaw um i cu Aizawl mizaw cu sibawi te nih dam kho ti lai lo tiah an ti. A dam kho ti lai lo tlunpi u law tiah an ti caan rak tlunpi nangmah sin bak ah kan rak tlunpi lai an ti hika biakinn bak kan ratpi lai an ti si kho lai maw tiah ti a si kho ko lai. Zeitik ah an rak phan lai pum di ah kan rak phanpi lai an ti a ti e ngah ko. Kan i pum i pakua kan ti. Pum cu pakua kan ti pakua cun tlun ding kan si kan tlung lo kan hngah mi zaw cu kan hngah. Aizawl ah sibawi dam kho te lo timi cu kan hngah. Kan hngah i a rak tlung te pakua le cheu te kan hngah tlung ti lo. Cu lio ah ka thinlung ah hla ra. A biakam aa zummi ka si tling le fek tein ka zum. A biakam aa zummi ka si tling le fek tein ka zum timi kha hla. Cu hla te cu ka sak. Ka sak lio ah fung a ra. Zei fung dah ra? Mizaw kha biakinn ah ratpi lo in kan inn tlunnak lei ah an phanhpi cang ee, inn tlunnak an phan cang ee, an ti a ti si. Cu ruangah biakinn inn tlunnak an va kal. Kan inn tlunnak inn cu atu lio i Mizoram, India ram i Pu Hi Phei, Pu Hi Phei inn kha si an hlanmi si. Pu Hi Phei inn ah khan hlanmi khan ah kan um i Pu Ṭha Cung te an hlanmi si. Cuka cu ka va phanh tikah mizaw cu a rak it ko, a rak it ko. A rak it i ka va phanh tikah zeidah si tiah sibawi te nih a dam kho te lo tiah li phiat a zengmi mu a kut le ke pakhat mah zeng dih cang cu bia zong chim kho ti lomi cawl kho ti lomi kha nu nu an rak an rak phanpi. Cu pawng ah cun Pu Hi Phei kha a rak ṭhu ko. Aizawl in a rak tlung ve rak ṭhu ko. Mizaw kha Pu Hi Phei nih a rak zulh sai cu. Pu Hi Phei ta pawng ah ṭhu ko. Kan va phan i hi si mizaw cun ti aw si maw ti aw e seh kha. A biakam a zummi ka si tling le fek ten ka zumh. Cu ruangah Bawipa nih zeidah kan kam ka min hmang u law nawl pe u. Ka min hmang u law thluachuah pe u. Ka min hmang u law ngaihthiam u. Ka min hmang nawl pe u a tlung dih lai. Ka min hmang thluachuah pe u a tlung lai. Ka min hmang law ngaihthiam u. Ngaihthiam a si lai ti caah cu nu cu ka dirhmun in pui phei hmai ahcun kutdong ka sawi i thluachuah nawl ka pek. Zawnnak vialte chuah thluachuah kan pek ka ti. A kut le ke kha nung ṭhan u cawl ṭhan u tiah nawl ka pek. Nawl ka hun pek lio ah ka mitthlam ah hin zeidah rak cuang? Cu nu i a kutpi hi a kutpi hi fik tiah cawlmi ka hmuh. Kha Elijah kha minmei hme te ka hmu e tiah ti cang kan ruah sul lai ti kha mu. Cu lawngah a biakam ka zumh caah a kut hme te cawlmi kha kha cawl cang kha cawl cang cawl cang tiah voi nga ka chim i cawl i a kut a cawi ko. A kut pahnih cawi cawl ko. Cawi cawl. Cun a ke kha nawl ka pek ṭhan. Nawl ka pek i a kepi te kha tlawm te cawlmi ka vun hmuh hoi kha Elijah kha min mei hme te hmuh i ruah sul lai ti. Zum ngam na. Na ke cawl kha cawl cawl na ke cawi ka te cawi ko. Tho ka te tho dir ka te dir ko. Ahodah khuaruahhar bik? Pu hi phei kha khuaruahhar bik. A khuaruahhar tuk. Pu hi phei kha khuaruahhar tuk. Bible ca zum takmi, Bible ca rel takmi, anmah Mara ram lei ah, Saiha lei ah Bible ca zum tak, Bible ca rel takmi, aa pum lengmang mi, thawngṭha ngai lengmang mi, a khuaruahhar tuk. Ziah khuaruahhar hnga? Cun nih Khrihfa tampi cu a biakam biakam kan pemh lo caah hin biaknak len kan cawlcang caah Bawipa min hman i a si khomi vialte kan Bawipa min kan hmang ti lo i kanmah ṭhatnak thla kan cam tikah cun a si kho lo tikah cun kha a zei kan ti hnga poi lo kan ti lengmang cu. Mizaw thla kan cam piak hmanh ah Jesuh min hman lo kan man kan cam piak kan cam dih hnu ah na dam te ko lai mu kan ti cu zei ruangah min hman lo na ngah lo cu te. Jesuh min in ti lo ngah lo cu te. Kha. Cucu pahnih cu ka vun chim ta lai cu biakam hlun ah vun kal ta usih mu. Biakam hlun cu zei a si? Abraham le Bawipa Pathian bia an i kam i Abraham le Sarah bia an i kam tikah zei bia dah an kam ti si Abraham kha ding. Bawipa nih Adam le Evi fa biakam thimi minung fa biakam a thimi minung a rami Ur ram i ummi Abraham a pa a min zong ka philh cang. Tera maw? Oh, Tera an ti oh. Tera. Tera fa a simi Abraham kha Tera miphun in atu cu biakam ser in Pathian miphun ah si dingah Tera miphun in Pathian miphun ah si dingah bia an i kam lai. Atu zong hi kei hi Bawipa Jesuh biakamnak ka zum caah Pathian fa ka si. Vancung pennak ka lut caah Pathian pennak chung ka um. Ka ti tikah Laimi kan pale cheukhat nih an ka zum lo. An ka zum lo zei an ti. Amah le mah hi aa uat tuk i Pathian fa ka si a ti a zeidah a rel a timi zong an um. Biakam pem lo ahcun Laimi nih Pathian fa si khawh si lo an ti. Laimi nih kei hoi na zei an ti nangmah lautu te hna nih Pathian fa ka si na ti ve ti si. Lautu hmanh ah te hna aa tel rih. Nangmah lautu mi te hna nih Pathian fa ka si na hei ti ve ti si rih hoi. Si kho seh lautu si lo deuh mi nih Pathian fa ka si ti la seh zum lawng zum deuh kho men lai. Laimi nih Pathian fa si kho si lo ti an zumh. Atu cu kanmah lautu hmanh atu lautu hi tu hi phu hnih an i ṭhen hoi. Zei an ti bu kha phu hnih an ṭhen lautu bu le lutuf bu ti si. Kei kha cu lutuf ka si kho lo caah lautu dah ka si ko lai thei hlah. Kei ka dah ka si lai thei lo. Lutuf bu le lautu bu kha tu kha an i ṭhen hoi ti si. Biatak te an i el i tu ṭhen hmanh i ser hnik. Biakam a pem lomi hna cu min te hna an rak an i that hnik cu. Atu kei ka min hoi na i vanram uk tiah Hakha holh an ka auh i cu vanram uk timi cu Hakha holh ah a min a min cu a ṭha tuk rua ta. Hakha holh in cun vanram uk timi cu a ṭha tuk rua ta. Atu Kawlmi sinah ka lut tikah cun u ba u tiah an ka ti tikah Hakha lei ka unau pawl nih siapa te na min hi ba u si maw ti awk a si ti zei nih chuak in ba u te hna cu nih chuak tuk vanram uk na si lo maw zia vanram uk na ti lo ti aw Kawlmi nih an chim thiam lo ti an chim thiam lo zong Kawlmi an va thi ko hna seh hell a tla dingmi cu ti si. Ziah Taluk le Kala hmanh nih pe Taluk min le Kala min an hluan i Kawlmi an i buan i Kawlmi ca rian ṭuan cu. Rangoon ah tu hi Taluk vialte Taluk min an hluan i pe Kawlmi an i buan cu. Kala vialte hmanh Kala min hluan cu i vancung pennak a pemh rih lomi hmanh nih tangka kawlnak caah a min an thlen ngam si ahcun keimah vancung pennak a pemh i Pathian fa ka min ziah ka thlen ngam lai lo. Ruat hnik u. Khattelei ka ba ba u ka timi kha Hakha holh in vanram a duhmi nih khan an siang lo. Atu cu kanmah lo ti le nih le vanram um khan duh hoi lo i ro u ti an duh, vo ro u timi. Lautu holh ahcun vo ro u na si an ti, vo ro u a hau an ti kan siang lo. Adam te ci lungput a ngeimi hna cu kanmah le kanmah hi Bawipa tel lo in kan i cawi. Bawipa min tel lo in cawi kan i timi kan cawi lamang nain aa cawi kho lo. Aa cawi kho lo. Bawipa min tel lo in min cawi cu fawi lo. Fawi lo. Aa cawi kho lo. Aa cawi kho lo. Kawl ka hawile pawl nih ka min ka Lai min khan chim kho lo i pa ngian o an ti chel, pa rang o an ti chel, baran o an ti chel, barang uk an ti chel i an chim kho lo. Atu kum America kan rak tlun lio ah khan kan nu he quarantine an kan tuah piak i quarantine ah zarh thum um ding si hotel ah kan va tlung i American passport ah khan vanram uk tiah aa ṭial i kha vanram uk kha Kawl holh ba u timi kha um lo caah hotel pawl nih khan kha vanram uk kha Kawl ca an kan leh piak tikah ka min kha a chia tuk an ka ṭial piak. Bang yang o an ti. Ka thin a hong tu kan i si. Ka celh bak lo. Zia ka min hi hitin nan tial ka ti a si lo maw te si lo a ti. Zero nan tial zia nan ka hal lo keimah hal lo kan tial piak hna nan ka hal lo ka ti na kan i si ciam. Ka min kha chia tuk an ka tial piak. Keimah hmanh ka celh lo tiang an tial. An tial kho lo. Curuangah minung hi kanmah te kan i cawi ah hin kan thin tawi tuk. Kanmah te kan i cawi kan thin a tawi, kanmah te kan i cawi kan thin a tawi, kanmah te kan i cawi kan thin a tawi, kan i cawi mi nih zei an rel lo kan thin a tawi, mi nih an kan nautat kan thin a tawi. Mizoram le kan va kal i Burma ho an kan ti kan thin a tawi. Bangkok le kan kal i Phama an kan ti kan thin a tawi. Rangoon ah kan ah Chimpo an ti kan thin a tawi. Kan i cawi len zong kan thin tawi lengmang. Jesuh min kan hman lo ahcun kan thin tawi. Sinain Jesuh min kan vun hman cang kan Jesuh nih zei ti? Keimah ruangah an in nautat a si ahcun ti. Kha thaizing ah ka chim te lai mu. Atu cu biakam hlun ahcun Abraham kha Terah fa Iran miphun in Pathian mi ah si dingah bia kam lai. Bia ni kam. Pathian mi sin in bia ni kam tikah Genesis a ngan 12 ah biakamnak tuah dingin an thawk. Genesis a ngan 12 hme pakhat ah Abraham le Bawipa chan i chawn cang kha. Tunai ka chimmi kha Na thawng timi le Na khan timi. Na thawng timi cu bia ruah bia ruahmi ngai khi bia ngai si. Bia kan i ruahmi bia kan ngaimi khi saka ပြောတာကိုနားထောင်တာ Na khan timi nawl ngai timi cu fialmi kha ngai a hau. Tuah si lo ngai. Fialmi kha nawl ngai a hau. Kannih cu fialmi kha tuah le ngan pem i nawl ngai le ngan pem lo. A bianabia zeidah kan fial ka zum u tiah tian zum bak ding si ko. Kha kha tuah hau lo. Tuah hau lo. Nawl ngai timi cu ka zum u tian zum bak ding si ko. Kha kha zum zum kha tuah hau lo. Bia kan kam i ka min in va ngaithiam u. Kha ngaithiam bak ding si ko. Tuah zei hmanh hau lo. Keimah ruangah an in zomta in in serset a si ahcun i lawm u, i lawmh bak ding si ko. Zei hmanh tuah hau lo. Lehrulh zong hau lo. Va lam u, lam bak ding si ko. Siapa a foi lai lo a ti. Oh, ziatin a foi kho lai. Jesuh min hman lo nih hman foi lo. Cu tikah Abraham cu Bawipa nih chawn lengmang tikah khan Bawipa Pathian nih Abraham cu a chawnh lengmang ti si. Chawn lengmang. India lei thlarau lei pa pakhat simi pakhat si nih zei ti Bawipa Pathian le Abraham hi biakamnak an ser hlan ah voi zeizat an i chawnh hnga ti. Kha. Cucu ka ruah bal lomi bak si. Ruah awk taktak si. Biakamnak tuah hlan ah voi zeizat an i chawnh hnga. Nu le va a ummi hna hi teh kan i ṭhit lai tiah bia kan i kam hlan ah voi zeizat an i chawnh hnga. Atu an Korea Korea drama kan zoh i cu Korea drama kan zohmi a nungak pa le tlangval pa le nungak nu cu voi tam tuk an i chawn nain bia an i kam lo. Bia an i kam rih lo. Voi tam tuk an i chawn. Voi tam tuk an i chawn nain kan i ṭhi lai tiah bia an i kam rih lo. Tutiang bia an i kam rih lo. Bia an i kam rih lo. Kha. Bawipa Pathian le Abraham hi bia an i kam hlan ah voi zeizat dah an i chawnh hnga? Cucu ruah awk taktak. Nungak tampi cu tlangval khi an zum lo caah voi tam tuk an chawnh i bia bia an kam lo. Tlangval tampi zong nungak tampi an zum lo caah voi tam tuk an i chawnh ah bia an kam lo. Sipuai a tuahmi hna zong hi voi tam tuk sipuai an tuahnak ah an bia an i kam lo. Rianṭuantu tampi hi an i zum lo ahcun voi tampi an i chawnh ah bia an i kam lo. Biakam timi cu zumh hnu lawnglawng ah Mirang holh in trusted trust zumh taktak hnu lawnglawng biakam si. Bawipa nih Abraham cu voi tam tuk nih chawn lai cu. Cu tikah Bawipa Pathian Abraham kha zei a ti? Keimah he biakam na duh maw? tiah a hal. Abraham nih ka duh ti. Keimah bia kan i kam si ahcun a zungzal in ka nawl na ngai lai i a zungzal in thluachuah an pek ve lai ti kha. Zungzal in nawl ngai in zeihmanh tuah loin thluachuah an pek ve lai ti si ko cu. A zungzal ka nawl na ngai lai i thluachuah an pek ve lai ti. Oh. Atu ah mi tampi cu nifatin te rian an tuan i thluachuah an co lo. Thluachuah an co lo. Chun nitlak rian an tuan thluachuah an co lo. Bawipa nih a zungzal ka nawl na ngai lai i thluachuah an pek lai ti. Bia kan i kam ahcun Abraham nih ka duh ti kha a si ahcun bia kan i kam hlan ah ka nawl na ngai lai i a zungzal ka nawl na ngai lai i thluachuah an pek bia kan i kam hlan ah ka nawl na ngai le ngai lo a test zei ti kha a si ahcun biakam na duh si ahcun hika hmun ah kan i kam lai lo. Na nu le na pa le na innchungkhar le na miphun le na ram vialte na kal tak hnu ah na kal tak diam hnu ah kan i kam lai i na kir ti lai lo ti si. Atu ah Europe ummi hna khi Laitlang nan kir ti lai lo tiah Bawipa nih bia in kam hna selaw na nan tuah lai. Laitlang nan kir ti lai lo tiah in kam hna selaw. Biakam timi cu mu a foite ruah foite ruah ahcun lohtlaunak si. Biakam i a foi tung a ruatmi hi thluachuah an co lo. Thluachuah zong an phur kho lo. Zong phur kho lo. Atu Europe kalmi hna ka Bawipa nih nan khua nan kir lai lo tiah in ti hna selaw. Atu America kalmi hna Bawipa nih Laitlang nan kir te lo in ti hna selaw. Atu cu America kalmi vialte cu zei nemmam cu America ram an daw ti lo America tang zei rel ti Laitlang ca lawng te khuan ruat. Bawipa nih a kuatnak hna hmun ah nawlngaih i tim loin Laitlang ṭhatnak caah tangka chuah lawng te an ruah. Mah duhnak tuah lawng te kan i tim. Jeremiah nih Ezekiel ca kuatmi ka chim te lai cu Biakam Hlun. Abraham fale nawl a ngaimi le ngai lomi an i dannak. Abraham cu chuah ding sang i tikah khoika dah ka kal lai tiah a hal tikah Bawipa nih na kalnak ding ka chim lai lo a ti. Kha. Atu Europe a phanmi tampi le America a phanmi tampi khi Bawipa nih Europe le America kuat hmasa lo in Malaysia kuat hmasa. Malaysia kuat i lohtlaunak hmun ah kuat hna, lungdonghnak ah kuat hna i cu hnu ahcun UN zung ah phanter hna. Kha bantuk khan America kan kuat lai tiah ti lo, a kuatnak ding a chim lo, chim lo. Chuak law, na chuah hnu ah kan chim lai ti si. Voi tampi ka chimmi cu zero chim hmasa sa ṭha ko mi zero chim hna lo keimah cu sin na ka chim hlan lo ka chuak lai lo ka ti ko lai. Na ka chim hlan lo ka chuak lai lo a ti sian nawl a ngai ti lo. Nawl a ngai ti lo. Abraham cu a chuak. A chuak ni hin cu Abraham kong tampi ka chim ti lo kan theih ciami tam caah a chuak i Canaan ram a phanh hnu ah kum 20 le kum nga a um hnu lawnglawng ah biakamnak an ser. A phanh cangka an ser lo. Cu kum 20 le kum nga chung cu teh biakamnak an ser hlan ah teh Bawipa nawl cu Abraham a ngai lai lo maw? Kha biahalnak. Biakamnak an ser hlan ah teh Abraham te Bawipa nawl a ngai lai lo maw? Bawipa nawl a ngai lai lo maw? Kum 20 le kum nga a ngai lai lo maw timi kha biakam biahalnak cu si. Nawl ngaih cangka biakam colh a si lo. Biakam timi cu sullam a ngei tukmi si caah test tampi hau. Ni ne Khrihfa tampi cu kan hrin ṭhanmi hi test um loin vanram phan ding ah zum law za ko kan i ti sawh. Kan khua ah thawngṭha chimpa le kan khua pa bia an i ruah i sayapa hrin ṭhan a timi ka duh tuk nain ka hrin ṭhan kho lo ee a ti thawngṭha chimpa nih. Hrin ṭhan cu nangmah tuah dingmi cu Bawipa tuahmi si a ti. Aw Bawipa tuahmi si na ka hrin ṭhan duh tuk lo te zum law za ko ti zeidah ka zum lai ti vanram ka phan lai timi zum law za ko ti ka zum ko nain ka phan rua lai lo a ti hoi. Zum law za ko a ti ka zum ko a ti na phan cang lai maw ti ka thei lo a ti hoi. Evangelist pa nih zum lo kan ti zeidah na zum lo a ti hoi ka zum ko a ti na phan lai maw ti ka thei lo ti hoi. Ruat lengmang kha. Khati zum kha hnek chih khawh si lo biakam pemh hnu lawng ah zum khawh si. Biakamnak pek hnu lawng ah zumh a fawi. A hnek hnek khawh si lo. A hrin ṭhan hnu kum nga ah siapa ke cu van phan lo ti ṭhan hoi zei ah ti ka rak hrin ṭhan ko nain tu ka te chia ti lo a ti hoi. Biakam pem lo ahcun Abraham cu kum 20 kum ah bia ni kam bia ni kam bia ni kam zei ti na te na fa vialte ti kha Abraham te fa vialte kha Bawipa Pathian nih biakamnak a luhter dih. Na te na fa vialte na ka biakamnak zeitik hmanh ka hrawk lai lo ti ti lo. Vawlei cungah thluachuah phurtu ah na cang lai a ti. Thluachuah phurtu ah a cang. Atu cu Abraham a vun dih hnu ah ka vun kal lai. Abraham a dih hnu ah Abraham fa Isaac le Isaac dih hnu ah Jacob le Esau an chuak kha. Jacob le Esau Jacob le Esau dih hnu ah Jacob nih khan fa 12 vun ngeih. Cu fa 12 ngeihmi ah khan Joseph timi a ra i Joseph tong te vun chim ta lai. Joseph cu a pa nawl a ngai tuk e ti. Asia Joseph lawnglawng maw Jacob fa 12 cu Jacob fa an si lo maw? 12 kha Jacob fa an si. Jacob nih biakamnak he nupi a ṭhitmi fale lawng te an si. Biakamnak in nupi ṭhitmi fale lawng te an si. A fale pahnih kha biakamnak ahcun a fa an si cang. Nawlngaihnak ruangah a fa an si lo. Biakamnak ah a fa an si cang. Jacob fa a si cangmi 12 ah khan Joseph cu nawl a ngai a ti. Kha. A u le 11 nih nawl a ngaimi Joseph kha an huat tuk ti si. Kha an huatnak kong kha ṭha tein duhsah tein ruah ahcun Genesis chungah aa ṭial. 37, 38, 39, 40 ah. Joseph a u le nih Joseph kha an hua tuk ti si. An huat tuk. Nihin ni ah nawl a ngai lomi nih nawl a ngaimi an hua timi kha a ka pemhter. Atu zong ah Khrihfabu zong ah nawl a ngaimi kha nawl a ngai lomi nih an huat. Rampi chung zong ah nawl a ngaimi kha nawl a ngai lomi nih kan huat. Innchungkhar zong ah nawl a ngaimi kha nawl a ngai lomi nih kan huat. Nawl a ngaimi hi huat an tong bik. Kan nih ruahnak ah nawl a ngai lomi huat an tong lai tiah kan ruah lengmang cu mu. Vawlei cung kan ruahnak ah hin cun nawl a ngai lomi khi huat an tong lai i nawl a ngaimi huat an tong lai lo tiah kan ruah si lo. Nawl a ngai lomi huat an tong. Si lo. Nawl a ngaimi tu huat an tong. Zei bantuk nih dah an huat? Nawl a ngai lomi vialte nawl a ngaimi an huat. Joseph cu a pa nawl a ngai tuk lio ah a ule pahlei khan nih an huat tuk caah zeitluk in dah an huat ti cun thah an tim ti si. Thah an tim. I an thah kan ti ko lai mu. Kan theih ciami si an thah. An thah nain a upa Reuben le Judah nih that ding ngaingai an sian lo caah ti si kha kha Bawipa khuakhan sai cu. Gilead lei ah Gilead lei ah si a zuarmi hna Ishmael ci hna nih Joseph cu an cawk i Egypt ram ah an kalpi ti si kha Ishmael ci ti si. Ishmael cu Joseph a pa Jacob, Jacob a pa Isak, Isak i a upa cu. Ishmael ci hna nih an cawk i Egypt ram an kalpi ti si. Egypt ram a phanpi tikah taklawng in an zuar caah taklawng an kalpi sai cu angki vialte cu an phoih piak dih cu teh ole nih taklawng an zuar. Mipa pakhat kum 17 simi kha taklawng an zuar. Joseph cu ule nan zuar lio ah kum 17 si a ti si kum 17. Kum 17 kha taklawng zuar taklawng kalpi. A cawtu hna nih angki an cawk piak cawk piak ti kan thei lo. A cawktu a cawk a cawtu hna nih angki le hni te hna pe pe lo ti kan thei lo. An kalpi i saram zuar in an va zuar. A rak cawtu pa nih Potiphar bawipa nih a pum ruah a zoh i zoh zoh aa zoh zoh aa tlak fial a nuam lai. Rian a ṭuan kho lai tiah a cawk ti si. kha lengle in a cawk. Lengle in fial a nuam lai rian ṭuan kho lai te a cawk. A lungput a thei rih lo. Potifar ralbawipa inn ah vun um tikah ralbawipa kha thluachuah co thluahmah ko ti si. Joseph nawl a ngai i thluachuah co thluahmah ko. A hnuah Joseph cu miphun dangpi sal a si nain Potifar inn ah rak um ciami Egypt mi sal vialte rak um ciami hmasa rak um cia a senior mi vialte nakin Potifar nih khan Joseph kha a dawt deuh i a zumh deuh i a dawt deuh ti si kha. A mui aa dawh caah maw a zumh? A zia a ṭhat caah maw a zumh? Nawl a ngai caah. Mi tampi nih cun a mui aa dawh ca timi zong kan um lai. A si ko lai a si ko lai. A siapa a mui aa dawh caah a zumhmi si a si ko lai. A si ko lai. Mi tampi nih cun a zia ṭha caah a si ko lai. Asinain mui dawh ruang i zumhmi le zia ṭhat ruang i zumhmi cu sau a kal lo, sau a kal lo. Nawl ngai ruang i zumhmi sau kal. Nawl a ngai i a hnu ah Joseph cu nawl ka ngai caah ka bawipa inn chung thluachuah co timi a chim lo. A bawipa tu nih Joseph kha nangmah nih nawl na ngai caah na Pathian nih an umpi i ka innchungkhar vialte thluachuah co e ti. Ka innchungkhar vialte thluachuah co e ti. Joseph cu nawl a ngai caah a bawipa innchungkhar pe thluachuah co lahkhah zong ei lo. Ruat hnik u law. Kan nih si ahcun lahkhah zeidah ka pek, lahkhah tlawm tuk, lahkhah tam dingah sandah piah a hau, human right a hau, sini hlan a hau, lahkhah tam dingah right um ve, ka lahkhah can a ka fialmi exploitation um um lo. He te kanmah right kan kawl lai i kha bawipa sinin lahkhah zeidah ka ei, zeidah ka hmuh lai, ni khat ah zeidah ka pek timi pawl kan kawl lai cu. Tu lio vawlei cung mi khat kan kal ding si. Joseph cu lahkhah ei lo, lahkhah ei lo nain nawl a ngai i a bawipa innchungkhar pi thluachuah pek. Sal nih bawipa kha thluachuah pek lehlam. Lahkhah nak in tam deuh pek thluachuah. Ruat hnik ulaw, curuangah pei nawl ngei nun le biakam pemh cu tanglei in cunglei kai khawh si ka ti cu. Mi tampi cu cunglei tanglei ṭum lawnglawng an thiam cu. Ramdang in Kawlram bawmh lawnglawng an thiam. Kawlram in ramdang bawmh an thiam lo. Atu kum khat chung leng na ka um i bawmhnak halnak ca lawng te. Cu ṭhatnak rian ka ṭuan i tangka kan herh cu ṭhatnak rian kan ṭuan tangka kan herh cu ṭhatnak ca tangka kan herh cu ṭhatnak tangka kan bawmhnak lawng te ramdang bawmhnak lawng te ramdang bawmhnak lawng te Kawlram kha an niam bik mi an chia i ramdang kha sang bik an chia i ramdang len tangka luanter lawng te ni tim tangka an luanter. Joseph cu Potiphar sin i tangka vialte le lahkhah vialte le rumnak vialte kha a sin a luanter loin amah sin i nawlngeihnak thluachuah kha Bawipa sin a luanter. Kawlram in ramdang ah luanter dingmi tampi ummi kha kan pemh ti lo. Ruat hnik u law. Ruat hnik u law. Thluachuah timi hi Bawi Jesuh chimmi ka vun chim ta lai mu. Mirum pa le Lazarus kong a chimmi te. Mirum pa le Lazarus kha an thih hlan ah va hmu law aho si dah nan duh lai? An thih hlan ah mirum pa le Bawi Jesuh nih tuanbia chim lo an thih hlan ah mirum pa le Lazarus an rak um i mirum pa cu a rum tuk i cabuai cung a rawl thawthaw i Lazarus a sifak tuk mirum pa cabuai tangah um i mirum pa cabuai cung a tlakmi rawl kha a tangah cami kha ei tiah tenglawng kha chim hna selaw aho dah kan si duh hnga? Atu le vawlei cung mi cu mi hmuhmi ah khan kan vaivuan dih cang. Lungput le chunglei kha kan zuan hnawh ti lo. Atu America na va phan tikah, Europe na va phan tikah, Mirang pawl a rummi na va hmuh tikah, na min an hmuh cang, anmah bantuk si lawng nan duh cang. Nanmah chung i thluachuah kha an phur kho ti lo. Nan thluachuah phur ti lo, anmah thluachuah kha nan chunglei toih nan timh cang. Voikhat cu Netherlands kan phan i kan nupa in Netherlands ram ah khan WEF timi mi WEF WEC timi mi W World Evangelical Council timi mi cuka cun Netherlands kan hawipa nih a kan kalpi. WEC Council cu an rak rum ngai kan ti cu kanmah Kawlram ca rumpi a rum ngai mi an si tangka Dulos Timbo ngeitu khan si cu Dulos Timbo ngeitu kha WEC Dulos Timbo ngeitu hna i an zungpi ah kan va phan. Dulos Timbo ngei vawlei cung vialte ka Timbo an thlai i an bawmh hna. Cauk an kuat hna, laksawng an pek hna, phun zakim an bawmh hna. Cu i a rak ngan bikmi cu Japan pa rak si ai. Japan pa. Kan nih le a ngan bik ho si ding thei lo. Ahodah a ngan bik ahodah ka tha hodah tui hmu hodah ti kan thei lo. A kan kalpi tu pa nih khan a kan chim lo. WEC a kan kalpi tu si ko. Ani ruahnak ah bawmhnak te hna an herh lai i bawmhnak hal an duh lai bawmhnak hal hna si an kalpi sai cu. Cu tikah Japan pa rak si Japan pa kha rak fim tuk i Kawlram mi pahnih nupa keimah le ka nupi kha Netherlands pa nih rat pi tikah Japan pa rak fim tuk i Netherlands pawl cu an zuata tuk i Kawlram mi mi hleng lih a chimmi hrokhol mi an ra lai i Netherlands pa bawmhnak hal te rak ruah i kan sinak kha theih a duh tuk i a fimnak kha a rak fim tuk caah khan zeidah a tuah? A kan ton ah khan cabuai sangsang le ṭhutden sangsang le laphak ti umnak ah khan kalpi loin cabuai um lonak zelṭuangpi ah kha kan kalpi i zelṭuang ah khan kha vialte na talan mi vialte kha zelṭuang ah ṭhutter dih hna i amah Bawipa zong zelṭuang ah ṭhu. Kanmah zong zelṭuang ah kan ṭhutter dih. Kan zate zelṭuang kan ṭhu dih. Cabuai pakhat um lo. Ṭhutden pakhat um lo. Laphak zong kan dang lo. Cu zelṭuang kan ṭhutter dih kei kha hodah fim deuh hodah upa deuh zong thei ve hna lo i Japan pa zong Japan pa si zong thei lo. Khan Japan pa nih bia vun thok i ha nihin cu Kawlram in hruaitu nan ra ti kan thei i nan kan leng lai ti kan thei kan i lawm tuk e Kawlram pin ka tiang nan ra kho kan i lawm tuk e cu ruangah Kawlram kong rak kan chim tuah law tiah keimah kha a ka chimter. Ka dir i ka chim. Anih nih a rak bawhmi cu Kawlram zeitluk na a har timi an chim lai i Kawlram ah zeitluk na misifak a bawmh i ngakṭah a bawmh timi a chim lai zeitluk na Kawlram mi tangka kan nei lo timi a chim lai bawmhnak zong nan herh timi a chim lai bawmhnak kan kawl timi kha chim lai tiah ka ruah. Kei nih le Kawlram ah lak ha ei lo bawmhnak ngei lo bawmtu ngei lo lak ha ei lo rawl ulh thlacam in Kawlram ah kan um i Bawipa min kan hman i mizaw an dam A zengmi an dam, khuachia tlaihmi an dam, sifakmi an dam, Kawlmi ei awk ngei lomi zong kan ei ding te pawng khat te kan cheuh hna kan ei ṭi, hni zun hni te kan ei mi zun khat te kan ei ṭi hna i tu hi Kawlram ah kum 15 ka um cang i kum 15 chungah Bawipa nih a kan hruai niftin te rawl ei awk kan pek i zeitik hmanh kan rawl ṭam bal lo ee timi ka chim. Kan rawl ṭam ni kha hman bal lo, rawl kan rawl ṭam bal lo, lahkhah zong ka ei bal lo, kan nupa lahkhah kan ei bal lo. Aho bawmhnak hmanh kan kan hmu bal lo. Bawipa nih a kan cawm i kan kalnak kip ah Bawipa sunvar lang e timi ka chim. Japan pa vun dir zei ti hi bantuk mi na minung hin Japan ram ah um hna ṭha tuk hnga ti kha Japan ram hmanh ah a har ti cu kha Japan pa nih a dir i hi bantuk minung hi Japan ram ah um hna seh ṭha tuk hnga ti cu. Cun zei a ti? Netherlands pawl sinah hi hna pahnih hi zeidah kan bawmh lai timi bia chim hlah u. Nanmah nakin an rum deuh a ti. Kha. Japan pa nih hi bantuk minung hi Japan ram ah um hna seh ṭha tuk hnga a ti pakhatnak pahnihnak. Netherlands pawl kha chim hna hi hna nupa hi zeidah kan bawmh lai timi chim hlah u nanmah nakin an rum deuh. Nanmah a rum deuhmi an si. Ha. Pathumnak, hi bantuk mirum hi pei Asia ram ah ka kawl lengmang cu ti. Zeidah kan rum zeihmanh kan ngei lo. Sinain cu WEC Okatha pa nih hi bantuk mirum pei ka kawl cu ti. Zanlei cu kan kir. Zeidah nin bawmh ti zeihmanh bawmh la ti a khuaruahhar i an bawmh la ti kan ruah cu an ti men. Bawmhnak kawl ah kan kal ṭung lo. Kan nun pei thluachuah kan va pek hna cu congvai hna seh tiah. Ruat hnik u. Joseph cu bawmnak kawl ah Egypt ram ah kalmi si tung lo. A zuar in pen zuar cu zuar in. Ne Potiphar inn ah a va luhmi cu bawmhnak kal in kalmi sung sal vai vai can cu a cawk pen cawk cu. Potiphar nih a hman tikah a cawkmi man a man a pekmi zat in a hman hau cu a kaih lo cun thinhung tuk lai cu. Atu cu a man a pekmi zat in hman loin thluachuah vialte co chih rih. Nangmah thawngin na Pathian nih nangmah an dawt tuk caah thluachuah ka pek ee. Cu ruangah ka innchungkhar i rian vialte le uknak vialte le hruainak vialte cu ka nupi tel loin nangmah kut ah kan pek ti kha ruat hnik u. Na amah a ṭhenhmi si lo, rian a pekmi si. Inn kha pekmi si lo, rian vialte kha mah pekmi si lo, responsibility kha pekmi si. Nawlngeihnak a pek. Paisai hmuh pekmi si lo. Kha catluk nawl a ngaimi kha dakaw thong an thlak cu. Kan nih cu si Bawipa sin Bawipa na um ma um lo ka thei lo Pathian na um taktak ma taktak lo na um taktak rua lo eh na um ah hi tuk nawl ka ngaimi thei lo zia na ka bawm lo kan ti lai cu kan nih cu nawl a ngaimi hi harnak tong lai lo ca kan ruah nawl ngai lo lo nawl ngai ruang ah harnak tong lo tim lo nawl a ngaimi cu test tampi an ton. Minung nih kan ṭih dingmi hi harnak tong kan ṭih. Curuangah harnak tong kan ṭih tuk caah vanram phanh kan duh tuk. Curuangah pei biakam kan tlolh dih cu. Ni ni ah minung nih kan ṭih tukmi harnak ton kan ṭih. Harnak hi nawl a ngai lomi hna tonmi si lo. Harnak hi nawl a ngaimi zong nan ton ko. Ton ko. Asinain nawl a ngai lomi nih harnak ton an duh lo. Nawl a ngaimi cu harnak ton an ṭih lo. Ṭih lo. Nunnak pek hmanh an ṭih lo. Thawnginn ah va phan tikah thawnginn ah khan kum zeizah va um hnga thei hlah. Mu thawnginn ah kum khat kum hnih kum thum van um tikah thawnginn hruaitu vialte nih Joseph kha an zumh tuk i thawnginn ah rian ngan pipi an pek ti si. Kum 33 a tlin tikah cun Faro kut ah a phan. Faro bawipa nawl a ngai tuk hoi i Faro ram chungah kum 14 kha kum 14 pam kum sarih kum vui kum sarih kum kum sarih a vui cunuah pam kum sarih kum 14 kum 14 chungah Joseph nih Faro pennak chungah kum 14 chungah a sualnak pakhat hmanh hmu lo. Nawl a ngaimi hna cu sual dang hmuh khawh si lo. Kum 14 chungah sualnak pakhat hmanh hmu lo. Nawl a ngaimi hna cu an pawṭam bal lo, an sifak bal lo, sual dang hmuh khawh si lo. Kha. Atu cu ka vun peh rih lai mu. Joseph kha Joseph Pharaoh sin a phanh hnu khan kum 400 le kum 30 Egypt ram ah sal an i cang e ti kha sal ah a cangmi na kha Joseph kha si lo a u le 11 khan si cu. A u le 11 Jacob nawl a rak ngai lomi hna kha Joseph sinah an va phan ko nain sal an i cang ṭhiamṭhiam. Joseph a thih hnu ahcun ti a u le vialte cu minung 70 an si sal an i cang ti si. Joseph a nun lio ahcun sal an i cang lo. Joseph a thih hnu ahcun ti Joseph a u le vialte Canaan ram ah kir kho loin Egypt ram ah an i nuam i sal an i cang. Kum 430 sal an i cang. Cu hnu ah Moses nih Canaan ram ah kirpi ding ah Bawipa nih a fial tikah an rak kir tikah kha Moses nih Canaan ram ah rak kirpi mi hna kha BC kan ti lai mu BC BC 1445 ah an rak i thawk i BC 1406 ah Canaan ram an phan. A vun chim ṭhan lai mu. BC 1445 ah Egypt ram in an rak kir i kum 40 lampi an rauh caah BC 1406 ah Canaan ram an lut. Cu kum 40 chungah cun sal kum 400 ṭuanmi hna kha Faro nawl a rak ngaimi hna sal hna kha an luat cangka nawl ngai an duh ti lo. Har ruat hnik u. Sal si lio nawl ngai mi hna khi ko sal an luat cang nawl ngai duh ti lo cu. Ni ne kan i Khrihfa pawl zong hna lo. Satan sal kan si lo nawl an ngai. Hrin ṭhan ah an cang nawl an ngai ti lo. Ka luat cang ti si. Bawipa nawl ngai an i tim ti lo. Ka luat cang ti Satan kut in luatmi kha an pemh nain Bawipa nawl ngaih ding kha an pemh ti lo. Satan pennak in Pathian pennak an phanmi cu Satan pennak chung um lio ah Satan nawl an ngai lai i Pathian pennak phan le Pathian nawl ngai ding si. Atu ni cu pennak Satan pennak in Pathian pennak ah kaa ṭhial ti loin Satan pennak ka luat i aho nawl hmanh ngai hau ti lo ti cang. Moses nih a hruaimi hna Israel mi cu Egypt sal in an luat tikah Bawipa nawl ngaih an pem ti lo. Bawipa nawl an ngai ti lo i an luat nin Bawipa nawl an ngai ti lo. Kha ruat hnik u. Bawipa nih zei ti? Egypt ram in Canaan ram khan ni 40 an phan lai. Lampi ral vialte ka nawl nan ngai ka kan tei lai ti. Ti hlah u timi te a chimh hna. An i thawk i Egypt ram vun chuah cangka in lampi ral vialte an ṭih. Ral a ummi vialte an ṭih i ni 40 phan dingmi lampi ral vialte khan ṭih i Bawipa nawl nih Bawipa nih ka nawl ngai u ṭih hlah u a timi kha zei na si nawl ngai timi ṭih hlah timi te kha si ko ṭih lo ding. Cucu an ṭih. Kha nawl ngai timi cu zeidah ka tuah lai? Ṭih hlah. Tuah hau lo, ṭih lo ding te. Egypt ram an rak chuak i ni 40 ah phan ding in Bawipa nih a fial hna i lampi ral vialte kha ṭih hlah u, keimah nih ka tei lai. Ral nan ton cuahmah ko lai nain an in tei bal lai lo ti kha nan tong lai lo ti lo nan ton lai ti ral kha nan ton lai an in tei lai lo. Covid kha nan ton lai an in tei lai lo ti duhnak. Kan in cu ton lo bak kan duh. Covid in zaw lo. Ral pakhat man ton lo. Zalong tein khan nan phanh an duh. Bawipa nih si lo, nan ton lai ti. Nan ton lai i Bawipa nih an khamh hna lai cu Bawipa ṭhawnnak nan pemh lai ti. An khamhtu a ṭhawnnak nan pemh lai. Kei zong tu Rangoon ah ka um i nifatin te hi thla ka cam i Bawipa ral kun rak ka kham law misual rak ka ti bal lo. Bawipa na ka tontermi ka ton thluahmah ko lai. Na ka kham tik na ṭhawnnak ka pemh lai ka ti aw. Zeiti hmanh ah ral ka hrial lo. Ral ka hrial lo. Cu ral ka hrial lo caah Bawipa ṭhawnnak ka pemh chinchin. Bawipa nih a ka khamh khawh timi ka fian chinchin. Biakamnak kha a fekmi ka fian ka fian chinchin. Ei awk ka ngei lo chinchin ahhin Bawi ka biakamnak ka fian chinchin. Ei awk um lo ah biakamnak ka fian chinchin. Harnak ka ton ah biakamnak ka fian chinchin. Ral an tam deuh ah Bawipa biakamnak ka fian chinchin. Ani Israel mi hna man chuak cang kan ral ral a khat cang hmai ah. Hmailei ah ral a khat dih cang. Hmailei ah vanpang lawngte, chengpalang lawngte, rili lawngte, don kham dih cang. Rili Bawipa nih a then khawh timi an an zum ti lo. Lungpang lawng rial khawh timi an zum ti lo. Hnulei an zoh Egypt mi ral pawl nih an rak dawi an dawi. A dawitu hna Bawipa nih a thah dih khawh timi an zum ti lo. Zei an ti? Ah, rili kan tan kho lai lo an ti. Ah, lungpang kan kal kho lai lo. Ah, hnulei an kan thah cang lai. He tiah ralchiatnak an khat. Minung hi ṭih lo dingmi kan ṭih ahhin kan rawk cu. Kan rawk. Nihin ah tangka thongkhat lawng ah nanmah ramdang thongkhat tam tuk kanmah Kawlram ta mu. Nihin ah Kawl tangka thongkhat nanmah ram dollar fangkhat ti ko si mu. Nihin ah Kawl tangka thongkhat lawng na ngei i thaizing na ngei ti lo. Bawipa nih a ka bawmh lai tiah na zum lo si na ṭih cang lai. Na ṭih a si aho dah ka hlen lai timi na ruat colh lai. Ṭih hnu ahcun mi hlen kan i foih tuk cang. Aho dah ka hlen lai? Aho pastor dah ka hlen lai? Aho mirum dah ka hlen lai? Aho khi dah ka hlen lai? Aho dah ka bochan lai kha hlen dingmi kan kawl, bochan dingmi kan kawl, Bawipa bochannak kan thlau. Ṭihnak nih minung hi a kan hrawh cikcek. Atu zong hi zen ti Kawlram cu kan rawk cang. Covid nih a kan dawi, ralkap nih an kan dawi, uknak nih a kan dawi, sifah nih a kan dawi. Kan thi ko lai lo ma? Kha Israel mi hna kha hmailei an zoh i lungpang, khatlei an zoh rili, hnulei an zoh Egypt ralkap, kalnak an nei ti lo, kan luat ti lo, Kawl holh in malut do bu tebi an ti. Bawipa nih zei ti? Ka nawl nan ngai lo caah ṭih hlah u kan ti nan ṭih caah kha ṭih the siapa ṭih te than than le poi na ṭih ruangah bia ṭhalo vialte na chim dih cu. Na ṭih ruangah pe ruah na ṭhalo vialte na ruah dih cu. Na ṭih lo na ṭih ruangah pe bochan lo ding vialte na bochan dih cu. Na ṭih ruangah pe na na thinlung a vaivuan dih cu. Na ṭih ruangah pe mi tha hman na ting cu. Bawipa nih ka nawl nan ngaih lo caah ni 40 nan phanh dingmi Kanaan ram kha kum 40 nan phan lai a ti. Kum 40. Mi cheukhat nih siapa zia kum 40 tiang dang cu a ṭhial piak ni 40 phanh dingmi kum khat a ṭhial piak ko seh ṭha lo maw ti an ka hal a si lo ka ti. Zei ruangah ni 40 phanh dingmi kum khat a ṭhial piak ahcun kha vialte minung kha an phanh hau lai an thi rih lai lo. Bawipa nawl ngai lomi ṭihnak a khatmi nih Kanaan ram a va phanh sin an dirh kho lai lo. Dirh kho lai lo. Curuangah an thi dih hlan lo a hngahter hna. Hi ṭihnak a khatmi nawl a ngai lomi hna thi ta dih hna seh. Kha ruat deuh. Siapa Kawl lak kan lut i thawngṭha kan chim i ahohmanh ngai lo ai Kawlmi he an i thleng bal lai lo ai. Aw, nanmah nan thi hnu an i thleng te lai. Zeiruangah nannih cu Bawipa bochan kal loin nanmah nan i bochan caah. Laipa nih Kawl holh ka thiam timi te hna cu santlai lo. Kawlmi nih zei an rel lo. Laipa nih ramdang bawmhnak ka ngei na timi cu santlai lo. Kawlmi nih zei an rel lo. Ramdang aa bochanmi Kawlmi nih an fuat tuk. An fuat tuk. Bible siang ah buai atu kan lak in doctor kan ti he te kawl kan lut zen rel lo. Na zuamnak le mi kan hlennak le kan i tuah chan vialte kan zen rel lo an i thleng lai lo. Cutia zei na ti Kawlmi an i thleng bal lai lo eh Kawlmi ca Jesuh tum lo nan ti hoi lai. Atu leng man ah hruaitu pa pastor pa pakhat nih zei ti Kawlmi caah Jesuh a thi lo eh ti an ti. Laimi ca lawng ah thi a ti an ti. Zei ruangah dah ka hal i thleng bal lai lo a ti an ti. Aw, amah a nun chung an i thleng lai lo. Zei ruangah Jesuh min a kal lomi an thleng lai lo. Jesuh min a kal lai pei an in thah te lai an i thlen te lai cu. Jesuh min a kal lai pei an in thah hnik lai i an in that kho lai lo an khuaruahhar lai cu. Voikhat cu Pakokhu peng ah kanmah Laimi mi dain cazi pa um ti si. Mi dain cazi pa. Pakokhu peng ah mi mi dain mi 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 sayin khi mi mi saipiu lei riantuan pa khi um ti si. Khalai pa khalai tlang ah khamnak aa fian i a hrin ṭhan i Pathian aa bochan tuk Baibal ca he ummi Kawlram ah an thial tikah Pakokhu peng Makwe va thial Pakokhu peng khuate ah va phan ti si. Khuate ah va phan tikah khan thla kha cam mi Baibal ca te rel lengmang. Baibal ca rel mi kha le Kawl Baibal kha rel kho lo lai Baibal le Kawl Baibal kha cawh. Kawl holh kha le mi dai mi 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 saipui sia sinain Kawl holh kha le duh tawk a thiam lo. Cu a khuate va umnak khua pawl kha thawngṭha chim hna ti si. Thawngṭha chim. Cu khuate pawl kha a ṭhala aula an thiam tuk ti si. Doih an thiam tuk ti si. Doih an thiam tuk tikah cun thawngṭha chim tikah cun kha an khua i doih a thiam bikmi pa nih khan zeidah tuah? Kan dawi lai a thi lai ti si. Hi an khuami nih khan zeidah na dawi lai an ti ahcun than kung khi na kai kho maw tiah ka hal lai i ka kai kho ti cun Thang kong kai lo tiah ka kai tal lai, thang kong zong ka tlak tal lai thi lai ti si. Kha siapa kha doi thiam nih khan a va kal i than kong na kai kho maw tiah a va hal. Cu tikah cu Saipi siapa nih khan ka kai kho ee a va ti. Asin thaizing cu Thankung kan kai lai mu tiah a va sawm. Elo thaizing cu Thankung kai. Thankung kha kai an kai ter i a kai Thankung cung a phanh ah khin a mit ka leh lai i a zuang lai a thi lai ti si. Doi thiam pa nih a mit ka leh lai ti si. Thankung cung va kai ter i kan lai pa cu Thankung cung cu phan cang. Doi thiam pa nih a mit a va leh tikah cun Kha thawngṭha chim pa mi dai mi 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 saipi man nih saipi pa kha a mit len loin doi thiamtu pa tu nih khan meiceu a hmuh ti si meiceu kha pa kut ah khan meiceu a hmuh ti si meiceu a kut ah meiceu pi a hmuh tikah cun a khuaruahhar tuk i zeihmanh tuah ngam ti lo i cun a tum ti si a tum i inn a phanh tikah na kut cung meiceu naa putmi kha khoi ka tal a si tiah a hal. Chupha nih zei meiceu dah kaa put tiah ti hoi. Ziah thangkung cung lum chung na kut cung meiceu naa put lengmang mi kha teh khoi dah si ti meiceu kaa put tung lo ti meiceu pe naa put cu a hung ham ngan tuk mi meiceu naa put ti aw ka Bawipa Jesuh si a ti. Kha. An in doih lai pei an in doih kho lai lo an i thlen lai cu. Ruan hnik u kha. An in roi lai pei an in roi kho te hen lai cu Bawipa min naa putmi cu an roi kho dung lai lo. Ka Joseph atu cu lampi ah nawl a ngai lomi vialte an thi dih. Nawl a ngaimi pahnih te lawng kha khan an lut. Joshua le Caleb an lut ti si. Kha atu cu ka vun peh ṭhan lai mu. Joshua le Caleb an luh hnu ah Israel rampi ah khan kha an luh kha BC 1400 BC 1400 kum ruk ah an lut ti ko si kha. Ka vun chim cuahmah lai in rak philh te hlah. Kum 1000 an um hnu tiang Bawipa nih biakamnak a pekmi hna kha nawl ngai u law a ti. Kum 1000 chung nawl an ngai lo caah Bawipa nih a chawn ti hna lo. BC 1400 kum ruk in nawl ngai u law tiah ti hna i BC 400 tiang kum 1000 chung nawl ngaihnak cawnpiak na nawl an ngai lo caah BC 400 ah cun chawn ti hna lo timi ka chim te lai mu. Chawn ti hna lo. BC zong 1406 ah Khan ram cun phan i Joshua nih hruai hna. Joshua nih kei le ka innchungkhar cu Bawipa rian lawng kan ṭuan lai ee tiah Joshua 24 ah kan rel i mu. Joshua cu kum 100 le kum 10 a nung ti si. Joshua cu Canaan ram a luh ah khan Canaan ram a luh ah khan kum 80 a phan. Caleb cu kum 85 a phan. Caleb kha kum 85 Canaan ram a lut. Joshua cu kum 80 ah Canaan ram a lut. Kum 30 a nun caah Canaan ram ah kum 30 a um. 110. 110 a thi ca khan Joshua a nun chung Canaan ram ah kum 30 chung cu thluachuah an co ti si. Joshua thi cangka in kha atu ah Bible caah the judges timi khi the judges timi cu biaceihtu kan ti lai mu. The judges timi biaceihtu khan an rel si ahcun Israel mi hna cu hruaitu an nei ti lo i ti anmah nih a ṭha an timi paoh kha an tuah sawsawh tiah a ṭial lai. Ka vun chim ṭhan lai mu. BC 1400 ah an lut i Joseph Joshua kum 30 an ca 1370 tiang 1370 in BC 3000 tiang 1000 tiang kum 370 kha David chuah hlan mu David chuah hlan ah Samuel chan ah Samuel chan phan hlan ah kum 300 bak kha hruaitu ṭha ngei lo i anmah nih a ṭha an timi poah an nung sawsawh ti si. Israel pawl cu hruaitu an nei lo i ti anmah nih a ṭha an ti ning paoh in an nung sawsawh. Kha kan Samson te hna pawl, Gideon te hna pawl, kha pawl chan kha mu, Jephthah te hna pawl chan kha si. Khakha cu vun kal ko seh kha kha cu kan kal tak lai. Atu cu pennak a peknak kong ka vun chim ta lai. Samuel chan a phanh tikah BC 1000 a phan deng cang. Kum 300 a luan cang. Samuel chan van phanh Samuel cu a hmet lio te ah a nu kha Hannah si fa ngei lo kha. Ni ni ah fa ngei kho lomi tampi an um lai. Kei kalnak kip ah fa ngei kho lomi pawl nih thla rak ka camter law an ka ti thla ka camter hna i fa ngei min tam ngai. Zei an ti? Siapa fa ka ngei kho thla rak camter aw rawl ul law ni sarih sual ngaihchihnak tuah law Bawipa sinah hal law thluachuah kan pek nan nei lai tiah an ti. Rawl an ul i ni sarih an ul i fa ngeimi tampi. Sual ngaihchihnak tuah in rawl ul in fa ngeimi hna an fale khi Bawipa nih zeitin mi dah pek timi um lai theih khawh si lo. Kha nu le nih kan fa ka ngei cang te i lawm sawsawh ahcun phun dang. Silo ah Bawipa nih fa ka pek tinmi ngei lai tin phun dang mu. Hannah cu fa ngei kho lo i Eli sinah a va kal lengmang. Va kal lengmang. A va kal lengmang. Voikhat cu Eli sinah rawl a ul ni thum. Eli sinah rawl ul ni thum lio ah Thiang Thlarau nih a tawn. Pathian Thlarau nih a tawn kan ti lai mu. Thiang Thlarau ton tikah fa ngeih ding kha sang i Bawipa he bia ni ruah. Bawipa bia ni ruah tikah Eli kha Bawipa he bia ni ruah bal lo ca sai cu. Eli kha Thiang Thlarau nih ton bal lo ca sai cu. Hannah kha zu na ri e ti kha ruat hnik u. Nin nih Bawipa tong bal lo mi nih Bawipa tong mi hna kha zu na ri kan ti cu. Thiang Thlarau a tongmi hna, Thiang Thlarau nih bawmhmi hna khi a tong bal lomi nih zu na ri an ti cu. Thlarau a ri zu a ri a hrut an ti cu. Eli nih Hannah ka zu na ri e ti. Hannah nih Bawipa keimah bantuk fa ngei lomi, fa hring kho lomi hi tluk ka vaivuanmi na zu ka rit kho lai. Bawipa nih a ka ton e. Atu cu Hannah fa pawi, fa hring. A fa cu Samuel tiah min an sak i Hannah a vapa nih Hannah sin fa hrinmi kha a inn ah chiah ding sinain Hannah nih a vapa inn ah chia duh lo. Eli inn ah chiah. Eli nih fapa pali a ngei. Eli fapa pali a um ko na buin Samuel kha a va chiah. Ruat hnik u law, fapa pali atu cu Bible rel an thei lai. Eli fapa pali cu ti nawl an ngai lo tuk a ti. Eli fapa pali hi nawl an ngai lo tuk cu nawl a ngai lo tuk mi tang ah Samuel kha va chiah. Kei ka men lio ah nawl a ngai lo mi hna tang ah ka um bal i nawl a ngai lo mi tang ah um ahcun nawl ngai lo ahcun foi lo. Nawl a ngai lo mi nih khin nawl a ngai mi an duh. Nawl a ngai mi an duh. Nawl a ngai lomi hna nih khin nawl a ngaimi an kan duh i an nawl kan ngai lo an kan thah hnik. Eli fapa pali nawl an ngai lo i cumi tang ah cun Hannah le fapa Samuel a chiah. Atu lio kanmah ruah ning sin ah hi nawl ngai le fapa pali tang chol lai kan ti lai kan chia duh lai lo. An i chiah. Zei a ti? Samuel cu a ṭhang i a fimnak a ṭhang chinchin. Pathian hmai le mi hmai min hmai ṭha hmu e ti. Samuel ukhatnak a ngan pahnih a hme 27 ah. Samuel cu a ṭhang i a fimnak a ṭhang chinchin Pathian hmai le mi hmai mi hmai ṭha hmu kha. Bawipa Jesuh zong Luke a ngan pahnih hme 52 ah Jesuh cu a ṭhang i a fimnak a ṭhang chinchin Pathian hmai le mi hmai mi hmai ṭha hmu ti kha. Nawl a ngaimi nun a ṭhan cu fimnak a ṭhang i mi hmai ṭha an hmuh. Samuel cu nawl a ngai i kha Eli nih fapa pali a ngei ko nain fapa pali kha rian a fial kho ti lo i Samuel lawng te rian a fial. Rian a fial. Ruat nih kha. Mah fa pali rian fial loin Samuel lawng te rian a fial. Samuel nih le Eli rian fial tin te Bawipa ka um ko Bawipa ka um ko ti lengmang zantim a fial zong ka um ko ti chun a fial zong ka um ko ti zinglei a fial zong ka um ko ti ka khuaruahhar mi cu Bawipa Pathian nih Samuel a chawnh tikah zantim 12 ah chawnh. Zeiruangah nawl a ngai tukmi pa kha zantim zong ah tho chan ka um ko Bawipa kha. Chun ah chawn lo, zanlei na li paruk zong ah chawn lo, pakua zong ah chawn lo, ihlan zong ah chawn lo, zantim 12 ah chawn. Bawipa nih Samuel kha Samuel, Samuel tiah ti zantim 12 si a ti. Samuel nih a tho zok i Eli sinah va tli Bawipa ka um ko rian na ka fial lai kha nawl a ngaimi hna cu zantim zong an hrial lo. Bawipa ka um ko na ka fial lai. Ka ruah lengmang i ka vun pemh hna ka duh tuk. Ka hmet lio ka rak pemh lo i zantim 12 cu ka duh lo. Kei cu ka i hnu cu an ka thang ah hin ka celh lo. Ka rak hrut tuk i ka hmet lio ah mi an rak ka thang ah hin ka tho kho bal lo. Zinglei khuadei hnu ah siangkai nih ka ṭhang hmanh ah ka tho kho lo. Samuel cu ngakchia pa te, Samuel, Samuel, Bawipa ka um ko, na ka fial lai tiah Eli sinah va tli zok i, na ka fial lai va ti a ti 12 zan tim piah. Eli nih ziang na it lo maw? Ka it ko Bawipa, na ka au ca ka ra e ti. A it mi bak a ra. Kan au lo e, aw na aw ka theih ka ra e, na ka fial lai ti, zeihmanh kan fial lai lo e ti, va it ṭhan law ti kha a va it ṭhan. Aa hngilh ma hngilh lo ti zong thei lo, a au ṭhan hoi. Samuel, Samuel, a tho zok hoi, Bawipa ka um ko e, a va ti hoi kha. Bawipa Pathian sinah kal lo Samuel kha Bawipa ka um ko e va ti. Nihin ni ah mi tampi nih siapa nawl ngai nawl ngai na ka timi hi Pathian nawl maw kan ngai lai minung nawl tiah an ka hal lengmang. Aw nawl ngai ti hnu cu na cungah nawl ngeitu nawl na ngai ko lai ka ti tina. A sia cia kan cung nawl ngaitu hi Pathian thei lomi sia te. Pathian thei lomi si lo nawl na ngai ko lai ta. Bawipa nih pen cungah chiah dang cu ka ti zong sia Khrihfa si lomi nawl te kan ngai lai maw na ngai ko lai ta. Bawipa na cungah chiah sia cun. Eli nih ziah na rak ṭhan hoi ti. Bawipa na na ka au te ka mi na ka au te ti. Kan au lo ve. Va it ṭhan law ti. Samuel ah va it ti rak ṭhan law ti. Kha atu hnu ah voi thumnak aw na theih sia cun Samuel nih ti. Samuel kha ti Eli nih. Voi thumnak aw na theih sia cun keimah sinah ra ti hlah. Na ihkhun cung bak ah khan Bawipa ka um ko ve na ti lai ti kha. Zeihmanh um lo bik ha. Bawipa ka um ko na ti lai tiah ti a chim ning te a tuah. Zeihmanh um lomi pi kha ihkhun cungah tho i Bawipa ka um ko e ti. Zeitluk na nawl a ngai. Kan nih sia ah zeihmanh um lomi pi nawl ka ngai timi cu a khuachia te sal te cu. Nawl a ngai tuk. Cun nawl a ngaimi hna cung i rianṭuan a nuam. Nawl a ngaimi hna cung i lungput pek a nuam ning hi. Nawl a ngaimi hna cungah thluachuah pek a nuam ning hi. Cuka hmun ah Bawipa nih langhter lengmang. Voi thumnak Samuel, Samuel, a tho i Eli sinah kal loin ihkhun cung te ah Bawipa ka um ko e, zei na ka fial lai ti a hmu lo, hmu lo. Amah ah chawnhmi kha dakaw Bawipa ka um ko e ti cu ni ni ah si na mang si ko lai an ti lai. Kha cucu Bawipa ka um ko zei na ka fial lai ti Bawipa nih a chawnh taktak cang. A chawnh, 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 a chawnhmi vialte cu Eli kong lawng te kha Bawipa nih a chimh Samuel kha. Cucu caka cu ka kal te lo ka ngol rih lai mu. Curuangah Samuel cu Bawipa nih Israel rampi zohkhenh duh ti tu dingah rian a pek. Zeiruangah nawl a ngai tuk caah. Nawl a ngaimi pei rian ngan pipi pek a si cu. Vancung phanhnak ca si lo cu te. Ni kan nih cu vancung phanhnak ca lawng an duh. Siapa, kei cu ka hrin ṭhan cang i thlarau lei ah cun hrin ṭhan ka fian van ram phan ko le vawlei lei ah hin te rian tangka te hna kawl pah a ṭha lo maw a ka ti men tam tuk. Thlarau lei ah cun van ram ka phan lai timi ka fian cang i zeihmanh ka pawi ti lo. Vawlei lei ah te sipuai ka tuah a ṭha lo maw ti men tam tuk. Na ṭuanmi vialte kha Bawipa nawl ngai in ṭuan law vawlei lei ah timi um ti lai lo. Vancung pennak nih a uk dih. Na tuahmi vialte Bawipa nawl ngai in tuah law vawlei lei ah timi um ti lai lo. Atu kan nih zong ta reng atu hi kum 20 le kan umnak 94 in kum kum 27 ne si maw? Kum 27. Kum 27 kan um i vawlei lei ah timi um lo. Kan tuahmi vialte Bawipa nawl ngai kan tuah lai. Vawlei lei ah van lei ah timi um lo. Biaknak lei ah timi zong um lo. Ah thlarau lei ah timi zong um lo. Bawipa nawl kan ngai. Bawipa nih thlarau zong in a kan hruai, taksa zong a kan hruai, lungput zong a kan hruai, ruahning zong a kan hruai, hmuhning zong a kan hruai. Samuel cu Israel ram uknak pi kha rian a pek. Kha biakam hlun. Zia biakam hlun cu vancung phanhnak kong chim lo Israel kong lawng chim e. Zia biakam hlun hi vancung phanhnak kong chim loin na thi tikah vanram phanhnak fian ma timi na chim loin Israel kong lawng ten chim e. Zia Abraham hi thi tikah vanram phanhnak kong lawng chim loin Israel kong lawng te chim e. Zia Jacob zia David hi vanram phanhnak cu Israel kong lawng te chim e ka ti lai. Pennak pe pek hna cu pennak chung nawl ngeih nun pe cawnpiak cu khana kha tu vanram an ko lai. Chan vanram kong chim lo. Elijah zong kha Israel kong lawng te Bawipa nih a fial, vanram kong a fial lo. Atu vanram am ko lai. Elijah kha zeiti hmanh vanram kong chim lo. Israel pennak Bawipa nawl ngeihnak lawng te chim. Siangpahrang nawl ngai lomi hna kong lawng te chim. Atu cu Samuel nih Israel rampi ca i nawlngei nun a cawnpiakmi hna kha Israel mi nawl an ngai lo caah dawtnak in Bawipa nih nawlngeihnak nun a cawnpiakmi hna kha ni cu an pemh ti lo i meithal le meithal in sawhchi nawl a ngaimi hna nun kha an duh. Zei an ti kan pawng kan ram hna cu kan pawngkam i ram hna cu siangpahrang an nei siangpahrang nih meithal in nawlngeihnak a cawnpiak hna i nawl an ngai tuk. Siangpahrang an nei. Kannih zong siangpahrang ngei ve cu nawl kan ngai tuk ve ko lai. Cun siangpahrang kan nei cu nawl kan ngai lo ti kha. Bawipa nawlngaih kha biakam in a rami kha an pem lo i meithal in. Curuangah meithal in uktu ding siangpahrang kan hal piak law tiah Samuel kha an ti. Biakamnak in pennak Israel pennak a pekmi kha biakamnak in nawlngaih kha an pemh lo i siangpahrang pek thiangmang i meithal in nawlngaih cawnpiaknak an pek. Nawlngai lomi kha tlaih thongthlak an pek. Kha siangpahrang an pek hna. Zei a ti Bawipa nih siangpahrang an pek hna siangpahrang pa nih khan nan celh lo tiangin an hrem hna lai ti si. Zo lo. Biakamnak in a rami nawlngeihnak pem lo ahcun celh lo tiang hremtu nih nawlngeihnak kan cawnpiak. Atu Kawlram zong hi biakamnak in pemmi nawlngeihnak kan pem lo caah celh lo tiang hremtu nih nawl an kan hrem. Atu cu nawl na ngai lo nin thah ko lai. Nin thah ko lai. Nin chong nin luh ko lai. Biakamnak in nawlngaihnak kan pemh lo caah Saul siangpahrang pa cu a mipi sinah nawlngaihnak a cawnpiak hna meithal le hriamnam le li le thal in a hruai hna nain amah zong kha Bawipa nawlngaih kha pemh kho ti lo. Siangpahrang a si, a miphun hna nih amah nawl an ngai tuk nain amah nih Bawipa nawl ngai lo. Zeiruangah biakamnak a pemh lo. Abraham biakam a pemh lo. Pathian mi timi kha pemh ti lo. Thaizing cu Jesuh biakamnak a ra lai i Pathian mi kan si ti lo kei cu Pathian fa kan si cang. Atu ni Pathian mi zungzal Pathian mi si dingmi biakamnak kha pemh ti lo. Curuang Bawipa nih zei ti Saul kha Bawipa nih Samuel sinah Samuel va kal Saul kha va chimh. Bawipa Pathian nih a ti va ti. Zei a ti? To obey is better than sacrifice. Kha kha kan Lai holh in kan leh tikah nawlngeihnak cu raithawinak lawng a ṭha deuh tiah an leh. Sacrifice timi kha raithawinak tiah an leh. Nihin ni ah sacrifice timi a sullam taktak cu raithawinak lawng si lo. Sacrifice timi cu i zuamnak vialte sacrifice. Atu American pawl cu rai an thawi lo pi sacrifice tam tuk an pek. Ramca sacrifice, naingai tama sacrifice. Sipuai tama sacrifice tu le vai kan Kawlram tu kan ram tu hai tu hi he tian nunnak an pek kha sacrifice. Raithawi thengmang si lo. Sinain Bible ca cun nawlngaihnak hi raithawinak nak a ṭha deuh tiah kan leh piak tikah ni cu rai va thoi thengmang kan ruah. Si lo, na nunnak na pekmi kha sacrifice ding. Zei ti nawlngaihnak nunnak pek in i zuam lennak in nawlngaih a ṭha deuh ti. Meithal cawk in i zuamnak nawlngaih a ṭha deuh ti. Nai tuai he te mi hlen chom in i zuam nan nawl ngai ṭha deuh ti. Nin nih to obey is better than sacrifice timi kha kan nih cun raithawinak nakin nawl ngai ṭha deuh tiah kan leh. Raithawinak timi kan pu le pa le pawl in hmai i vok ten thahmi kan ruah lengmang si lo. Vok thah cu a tlawm tuk nunnak pek hi pe raithawi tak si cu. Living sacrifice cu. Atu lei Lairam ka dawt tuk Lairam dah ka nunnak ka pek e Kawlram ka dawt Kawlram dah ka nunnak ka pek e Laitlang ca e ramlak ka kal e Kawlmi ca ramlak kal timi cu raithawi si cu. Nunnak pek pe chin ti sacrifice timi cu pe chin pekchannak ti si. Nunnak pek. Saul cu Bawipa ca raltuknak ah nunnak vialte pek in a kal nain nawl a ngai lo. Cu ti kan hlawt ti Bawipa nih. Na kan hlawt hmasa ca kan hlawt ti ko kha. Aho nih a hlawt hmasa? Saul nih a hlawt hmasa, zin a hlawt, nawl a ngai lo ca a hlawt. Bawipa hlawt timi cu nawl ngaih lo kha si cu. A hlawt hnu ah David Bawipa nih a thim. Samuel nih David kha chiti toih dingah a va kal tikah Bawipa nih zei ti Samuel Samuel va kal law inn pakhat na va phan lai cu inn ah cun aho an ti pa cu David pa cu Jesse cu inn ngeitu pa Jesse si lai i Jesse kha na va chim lai na fapa Bawipa nih siangpahrang pek a duh a lu ah chiti ka toih lai siangpahrang nawlngaihnak chiti ka pek lai va toih lai tiah va ti law Elo ti Samuel cu nawl a ngai i a va kal i Jesse inn cu va phan i Jesse na inn ah ka ra i Jesse aw Bawipa zeidah rak tuah ka leng ko law ti aw na fa cungah Bawipa nih siangpahrang si ding minung a thim na fa chiti siangpahrang nawlngaihnak ka pek lai chiti ka toih lai Jesse nih zei ti keimah ka fale ah maw cu bantuk minung cu um aw asile Bawipa nih tuah lai au hna law chiti ka toih lai a ti Fale auh caan a phanh tikah khoi zeitin an auh? Upa bik in an auh. Te fapa upa ka si. Bia keimah an auh sile. San David lio ahcun keimah bantuk upa pawl cu thim an i tel lo. A hniang bik pa kha aa tel rua. Fapa upa bik cu au i a ra i Samuel sin a phan i Jesse fapa upa bik cu Saul siangpahrang pa ralkap a ṭuanmi pawl si lai cu. Samuel le a zoh i, eh hi si lo e a ti. Zeitin a theih khawh? A mui in ma zoh, a zia in ma zoh, a pungsan in ma zoh, a lungput in ma zoh, Bawipa nih dah chim. A si lo e a ti. A si le pakhat dah ṭhan rih seh ti pakhat dah ṭhan. A zoh hoi, a si lo e. Sile pathumnak ra ṭhan rih seh ti pathumnak ra ṭhan hoi, a zoh hoi. Voikhat cu a palinak maw seh pathumnak maw si hnga thei lah. A ra i Samuel le van zoh cu a pumrual ṭhat ning le a mui aa dawh ning le duh a nun ning le a zia ṭhat ning le a pungsan aa dawh ning kha hmuh tikah ale Bawipa hi hi bantuk minung pei a thim hi aa tlak tuk hi ta tiah Samuel nih a lungput ah a ruah. Aa tlak tuk ee kha Samuel mit ah aa tlak tukmi pa kha Bawipa nih a thim lo. Ni ni ah kan mit ah aa tlak tukmi nan timi pawl ee amah cu aa tlak tuk ee aa dawh tuk ee zia ṭha tuk ee kan i bochan bakmi si nan ti lai Bawipa nih lo. Samuel nih chiti toi dingah ee aa tlak tuk ee a vun ti chiti toi dingah a vun i tim lio ah Bawipa nih Samuel a chawnh hoi. Zei Samuel Samuel zei a ti lenglei in ka zoh lo chunglei in ka zoh e ti kha ruat hnik u. Nawlngai cu lenglei in hmuh khawh si lo chunglei in hmuh khawhmi si. Nawlngai nun timi cu nawlngai lungput cu lenglei in hmuh khawh si lo chunglei in hmuh khawhmi si. Lenglei in nan kawl ahcun hmuh kho lai lo. Samuel lenglei in ka zoh lo chunglei in ka zoh e ti. Samuel a khuaruahhar tuk i cu pa vun thlah ding cu a siang bak lo. Aw si maw? Zei ruangah kei cu a lenglei ka zoh lo chunglei ka zoh e. Si le a si lo e. A dang pakhat a si lo e. An dih cang. A dang te a vun ti Jesse nih ka fale an dih cang e a ti. Samuel nih pakhat hmanh um ti lo maw ti an um ti lo e an dih cang e ti. Pakhat te hmanh an um ti lo maw tiah a hal tikah Jesse nih le nih le aw khi san a tlai lomi tuukhal pa ti lawng tang e ti kha. Jesse nih tukhal pa santlai lomi te lawng tang e ti. Fapa hniang bik. Va au ko law ti. Tukhal pa cun va au i a ra i Samuel nih a zoh tikah cun a pa chim ning tein santlai lomi pa tukhal pa cu si taktak a ra ko. Chai te he Kawl lung te he zoh ah hin duh nung lomi te cohlan lo dingmi te ra ko. Samuel hmai a phanh tikah cun nangmah hi na si tiah ti okay mah hi ka si a ti. Bawipa nih Samuel a chawnh hihi ka thimmi si a ti. Zeiruang na minung minung mit ah cohlan awk tlak si lomi Bawipa nih a thim. Nawl ngei nun a duh tuk caah. Nawl a ngaimi ka thim a ti. David cu a hme tein a pa nawl ngeihnak a thawk i a pa nawl ngeihnak a thawk i siangpahrang sin Bawipa nawl ngeihnak a thawk i a thih tiang Bawipa nawl a ngai ti si. Mi tampi nih cun David nawl a ngai timi khan pem lo i nawl a ngai lo tiah an ti. Voikhat ah kan Khrihfabu ah phung rak chimmi pa ka hawipa nih zei ti kan Khrihfabu hna kha sualnak nan nei maw? Misual nan si maw? Misual nan si maw? Sualnak nan nei maw? Nan sualnak David tluk a tam maw? David hmanh Bawipa na ngaihthiam. Nanmah zong ngaihthiam dih hna lai tiah ti mi vialte kha a si tak e an ti an kut ka ti lawm tuk an ti David tluk a sualmi hmanh ngaihthiam kei ka ngaihthiam te ka ti lawm ti kha David tluk sualmi hmanh ngaihthiam nan nih chin ngaihthiam lai tiah kan ti kan hnang ngam ti pum dih hnu ah ka hal. Ka hawipa David tluk sualnak nan nei maw? David tluk sualnak ngaihthiam ti David sualnak zeizat dah si ti a tam tuk e ti. Zeizat na thei ko ti Bible chung tam pim ko ti. Zia kei ka hmuh tung lo ko ti. Bible ta David cu Uriah nupi a sualpi mi ti lo sualnak dang pakhat hmanh ngei lo ti tung. Siangpahrang ukhatnak an hlei nga hme panga. David cu a nun chung Bawipa nawl a ngai i Bawipa nawl ngai Uriah nupi pakhat te a sualpi mi ti lo Bawipa nawl ngai lo mi sualnak pakhat hmanh a ngei lo ti tung. Ka ti tikah zei a ti? Chim awk thei bak lo. Bible ca rel lo in David sual phot sawh. Bible ca rel lo David sual phot sawh. Ruangah mi tampi cu Bible ca hi kan duhnak zawn te lawng rel i a zate kan rel lo. Kha. Bawipa nawl kha a thi tiang ngai ti. Cu ruangah pei chanrelnak ukhatnak an 29 a hme hlei hlei kua nan rel sia cun David cu a hme tein Bawipa nawl ngai i a tar tiang a ngai i ti. A tar lei ah rumnak he fimnak he tar ṭhat he tar tlungnung in a thi tiah ṭial kha. Uriah nupi a sualpi hmanh kha sual aa ngaichih ah khan a ihkhun vialte mitthli na khat dih ti si. Sual ngaihchih zongah fak tung sual ngaihchih a thiam. Atu cu David nih nawl a ngaih caah David pennak cu ngan tak. David fa Solomon pennak rak phanh tikah cun Solomon cu a ti Uriah nupi fa Uriah nupi David i timi fa rak si. David nih ro a pek i Solomon pek tikah David nih Bawipa he nan i chawnh lo ahcun ram na uk kho lai lo ti caah Bawipa chawnh ding tiang David nih lam a chim i Solomon cu Bawipa ton ding tiang David nih lam a on caah Solomon siangpahrang kai tikah Bawipa ton ding tiang in tlang cungah rai a thoi ni thong khat a thoi ti si. Ka vun ruah lengmang te aw Solomon cu pa nawl ngai Bawipa chawnh tiang in Bawipa nawl ngai. Solomon nih Bawipa David nawl a ngai i Bawipa a ton. Sa a tonmi Bawipa nawl kha ngai ti lo i thluachuah vialte sung. Solomon cu pa David nawl a ngai i Bawipa ton tiang a ngai. A tonmi Bawipa nawl kha a pa bantuk a ngai ti lo i thluachuah vialte sung. Solomon cu a pa nawl a ngai i Bawipa a ton. Bawipa a tonmi nawl Bawipa nih zeitin na pa David nih ka nawl a ngai bantuk na ngai ve lo ahcun thluachuah kan pem kan chuh ṭhan lai tiah a ti a ngai ti lo caah a chuh ṭhan. Solomon thluachuah Bawipa nih a chuh ṭhan ruangah Israel rampi cu ṭhen hnih ah a ṭhen. Ṭhen hnih ah a ṭhen. Solomon a thih hnuah a fale chan ah Israel rampi ṭhen hnih ah a ṭhen i Bawipa nih zei ti na thluachuah vialte kan chuh ṭhan lai i David thluachuah lawnglawng a tang lai ti tikah ṭhen hnih ah ṭhen i chaklei ram le thlanglei ram te a ṭhen i chaklei ram cu Israel mi miphun phun hra a chiah i thlanglei ram ah khan Israel mi miphun phun hnih a chiah. Thlanglei ram ah khan Judah le Benjamin a chiah hna i chaklei ram ah khan miphun pahra a chiah hna i cu miphun pahra cu Solomon thluachuah si a ti a chuh cang. Thlanglei i Judah le Benjamin cu David thluachuah si tiah ti caah a chut lo. Cutikah Solomon nih khan David thluachuah zohkhenh ding kha aa thim i a thluachuah a chuhmi cu zohkhenh kho ti lo caah Solomon fa fapa nih ro a co tikah Solomon fapa cu a min ah Rehoboam an ti. Rehoboam nih miphun phun hnih te lawnglawng kha uk khawh cang. Cu miphun phun hnih te uk i miphun phun hra cu Solomon thluachuah cu chuh si cang caah Solomon fapa Rehoboam nih uk ti loin Solomon nih ralbawipa Jeroboam nih uk ralbawipa nih uk chuhmi ram kha cu ralbawipa nih ukmi kha Solomon fapa Rehoboam nih ralbawipa kha tapung tiah ti. Ngaingai cu Bawipa nih a chuhmi pi si kha kha tapung a ti. Bawipa nih a chuhmi pi kha tapung a ti. Bawipa nih chuh i Jeroboam a uktermi kha Rehoboam nih tapung a ti zeidah tuah? Tapung ka do lai i ka chuh than dih lai ti. Kha. Bawipa nih a chuhmi kha ka do lai ka chuh lai tiah ti a chut kho ne man lo. Bawipa chuhmi kha a lak than kho ti lo. Ni nih Israel rampi cu chaklei le thlanglei in ṭhen i chaklei ram kha Israel miphun phun hra an um caah Israel an i ti. Thlanglei ram kha phun hnih te lawng an um caah Israel an i ti ti lo i Judah an i ti. Thlanglei ram phun hnih te mi kha Judah pennak an i ti. Solomon fapa Rehoboam nih uk. Chaklei ram chuhmi kha phun hra caah Israel an i ti. Ralbawipa Bachut Jeroboam nih uk. Cutikah thlanglei ram Judah tiah a timi hna Rehoboam a ukmi hna ram cu khuapi kha David khuapi an ngei caah Jerusalem kha an khuapi ah a cang. Chaklei miphun phun hna cu khuapi an nei ti lo. Khuapi an nei ti lo caah chuhmi ram ca khuapi an nei ti lo caah tapung an si caah miphun phun hna cu Rehoboam nih tapung a ti hna caah Jeroboam cu tapung ram a si. Tapung ram kha khuapi a herh caah khuapi kha anmah tein an tuah. Cu khuapi an tuahmi cu khuali an tuah ti si khuali. Hi khuali nak ah Jeroboam nih tuah hmasami khuapi pakhatnak a um, pahnihnak a um, pathumnak a um, a palinak cu Samaria khua. Atu Samaria kan timi khi chaklei tapung pawl i an khuapi a donghnak Samaria khuapi. Samaria khuapi hlan ah Shechem te hna an rak tuah khuapi ah. Gilgal pawng vialte khuapi an rak tuah. A donghnak ah Samaria khuapi an tuah. Khuapi an tuah i chaklei le thlanglei cu Bawipa nih chaklei cu a chuh cangmi ram, thlanglei cu David pennak, chaklei cu chuhmi ram a si. Asinain thlanglei David pennak ram hi i ummi Rehoboam nih khan chaklei i Jeroboam ram kha chuhmi ram timi Bawipa bia a pemh lo caah, biakamnak a pemh lo caah ka do lai i ka lak ṭhan dih lai tiah a ti a do. An i do. An i do. An i do lengmang i Solomon thih hnuah Rehoboam a kaimi le Jeroboam kaimi kha BC 900 le kum 50 an kai. 900 le kum 50 le 900 le kum 20 karlak an kai. BC 900 le kum 20 ah cun i do cang. Chaklei ram le thlanglei ram le dong chaklei ram kha Jeroboam a si. Jeroboam kha a fale kha siangpahrang a pek hna. Thlanglei kha Rehoboam, Rehoboam le thlanglei fa a pek hna i an i do lengmang, an i do lengmang, an i do lengmang. Kum 200 an i do. Kum 200. Ruat hnik lo kum 200 chung an i do. An i tei kho lo. Pakhat hmanh lak kho lo. Ruat hnik lo Bawipa chumi lak khawh si lo. Bawipa nawl kan neih lo caah Bawipa nih a kan chumhmi kha na kawl ṭhan lengmang ahcun na la kho lai lo. Kum 200 chung thlanglei ram nih chaklei ram kha an do i an la kho lo. Chaklei ram nih thlanglei ram kha an do i an la kho lo. Kha BC 920 in an i do i BC 720 tiang an i do kum 200. BC 720 a phan tikah Chaklei ram cu kum 200 phan cang. Cu kum 200 chungah cun Bochoci Jeroboam cu siangpahrang ah a cang i Jeroboam cu siangpahrang sang i Jeroboam fale kha siangpahrang an i cang lengmang, an i cang lengmang, an i cang lengmang i siangpahrang 19 an phan chaklei ram ah. Kum 200 chungah siangpahrang 19 an phan i cu siangpahrang 19 ah khan pakhat hmanh Bawipa nawl an ngai lo. Chumi ram i tapung ram ah Bawipa nawl ngaimi pakhat hmanh chuak lo. Siangpahrang 19 Jeroboam in aa thawk i a donghnak tiang kha pakhat hmanh Bawipa nawl an ngai lo. Siangpahrang 19 Bawipa nawl an ngai lo. Siangpahrang Ahab zong Bawipa nawl ngai lo. Bawipa nawl ngai lo. Pahlei kua a phanh tikah Bawipa nih zei ti voi khat te hmanh ka nawl an ngai lo caah sal ah kan kuat hna lai tiah ti sal ah kuat hna i Assyria sal ah kuat hna. BC 7 le kum 30 ah Assyria bawipa nih ral rak do i BC 7 le kum 20 ah a lak dih. A lak dih khi a kuat dih. Zeiruang ah dah nihin ni ah Samaria ram te an ti timi kha ka chim chih te lai mu. Zeiruang ah dah Israel ram ti lo Samaria ram an ti ti si ahcun BC 7 le kum 20 ah a lak a lak dih an tlaih dih Assyria ram an kuat hna. Cutikah Assyria siangpahrang pa kha Esther le hna siangpahrang pa kha Ahasuerus siangpahrang hna pawl kha aw Assyria siangpahrang pa nih khan chaklei Israel ram miphun pahra kha a lak dih hnu ah khan kha miphun pahra umnak rampi kha Israel pawl an um ṭhan ahcun nawl an ngai lai lo tiah a ti caah miphun dang kha umter. Philistine mi umter, Syria mi umter, Tars, cuhnuah Lebanon mi umter. Curuangah Lebanon mi le Syria mi le Philistine mi hna umter tikah Israel mi kha kum 200 hnu an kum za sal an si hnu ah sal kum 100 a lei leng an an si hnu ah thlanglei pennak Judah pennak zong sal an si hnu pi ah an rak kir ṭhan tikah BC 500 le kum 15 an rak kir. 700 le kum 20 500 le kum 15 cu kum 200 sal an vai cang. Sal kum 200 sal an rak kir ṭhan tikah khan ti kha chaklei ram kha an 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 lak ṭhan duh tikah cun ti Syria mi zong an um cang, Lebanon mi zong an um cang, cun ah Philistine mi zong an um cang, anmah zong an um ve tikah cun ti Israel mi an i ti kho ti lo i Samaria mi an i ti cang. BC 500 le kum 20 ah cun Samaria mi an i ti cang, Israel mi an i ti kho ti lo. An ram kha a rawk cang. Israel ram kha a rawk cang. Samaria ram ah a cang. Samaria ram ah a cang. Kha thlanglei pennak cu Rehoboam pennak cu Rehoboam fa kha siangpahrang kai, fa siangpahrang kai, fa siangpahrang kai i siangpahrang pakul an kai. Solomon fapa Rehoboam in a dongh lawng tiang pakul an kai. Siangpahrang pakul ah khan Bawipa nawl ngaimi pali lawnglawng an chuak ti si. Pali lawnglawng. Kan theih ko lai cu Hezekiah, Hezekiah, Jehoshaphat kha kha pawl kha Bawipa nawl ngaimi pali an chuak. Josiah Josiah hoi na cu Bawipa nih zei a ti? Ral vialte hi keimah rian a si a ti ti kha. Nan ral vialte doh ding hi keimah rian a si ti kha. Siangpahrang siangpahrang ukhnihnak 21nak ah ral vialte hi keimah ta a si ti kha. Cutluk in khan nawl a ngaimi cu a bawmh hna. Sinain pakul an rak kai tikah a hnu bik siangpahrang phanh tikah cun nawl an ngai ti lo i BC 586 ah Jeremiah le Ezekiel chan ah ka nawl nan ngai lo, ka nawl nan ngai lo, ka nawl nan biakam kan pekmi hna nan ngai lo ee. Tiah ti Jeremiah chan ah khan Babylon siangpahrang pa kha thlah hnawh hna i thlanglei Judah pennak pi cu a lakter dih. Babylon sal an i cang dih. Kha. Babylon sal an i can tikah cun Jeremiah, Ezekiel, Daniel pawl khan si cang. Jeremiah cu Jerusalem ah um. Ezekiel cu an tlaih i Babylon an kalpi. Daniel cu an tlaih i Babylon an kalpi. Daniel le Ezekiel cu Babylon an kalpi si. Jeremiah cu Jerusalem ah tangta. Jeremiah sinah Bawipa zei ti? Babylon mi an ra lai, an in tlaih lai, an in kalpi lai, siangpahrang zong kha nawl ngai law, va kal u law, Babylon ah kum 70 va um u law, ka nawl an ngai te lai, tiah a ti. Nawl ngaih nun cawnpiak dingah kum 70 Babylon ah kuat hna. Asinain siangpahrang pa nih duh lo, tlangbawi pawl nih an duh lo caah Egypt ram ah an tli. Egypt an i bochan. Jeremiah nih zei ti? Egypt nan i bochan sian Egypt aa bochanmi vialte thah an si lai a ti. Cun Egypt an i bochan caah Egypt aa bochanmi vialte thah an si dih. Thah an si dih. Egypt aa bochan lomi vialte kha an hruai hna. Cun ah a kal kho lomi ka beimi le a zengmi vialte kha Jerusalem ah an kaltak. Jeremiah cu tantakmi hna sinah chiahtak ah a cang. Ka beimi hna, kal kho lomi hna, rianṭuan kho lomi hna, nawl a ngai lomi hna ka chiahtak. Faro aa bochanmi vialte ka thah dih. Nawl a ngai dingmi vialte kha an kalpi. Kha. Jeremiah, Jeremiah chungah, Jeremiah ngan 11 ah zei a ti? Biakamnak kan pekmi hna nan buar lengmang, nan buar lengmang, nan buar lengmang caah sal ah kan chia hna i tu cu biakam thar ka ser cang lai. Biakam thar ka ser cang lai. Khakha Jeremiah ngan 11nak te kha hmailei ah ka chim tu cu ka chim rih lai lo i kan Lai Baibal ah khan Jeremiah ngan 11nak kha zeitin an leh ti si ahcun biakamnak an hrawhmi tiah an leh. Kan Lai Baibal ah khan biakamnak an hrawhmi tiah an leh. Khakha kan Lai holh kha biakamnak hrawh tiah a leh. Khakha biakamnak hrawh si lo. Biakamnak buar tu si. Biakamnak a rawk lo. An buar. Mirang holh in cun they break the covenant. Break covenant timi cu break timi cu zulh lomi khi si hrawh si lo. Hikan biakamnak an hrawh tiah ti caah biakamnak thiah a cang kho sawn. Tuah biakam hlun hi atu ah Lai Hakha Bible ah biakamnak an hrawh, Jeremiah 11 ah biakamnak an hrawh tiah tial kha kha si lo, buar si. An buar, an zul lo. Mirang holh brick brick timi brick timi cu hrawh si lo, hrawh timi cu demolish ti si, hrawh, destroy. E biakamnak an hrawh si loin biakamnak kha an zul lo. Nawl an ngai lo. An hrawh si lo, nawl an ngai lo timi si cu. Nawl ngai lo kha si, va hrawh kha si lo, nawl ngai lo kha si. Kan bia bia kan fale kan velhmi khi fa sinak a hrawh si lo, nawl a ngai lomi khi si. Khakha kan Lai Baibal ahcun Jeremiah kan hlei khat khan biakamnak an hrawh tiah leh. Biakamnak an hrawh. E Jeremiah kan hlei khat a hme pahranak ah zei ti? Hikan Israel le Judah nih an pupa hna he kan rak tuahmi biakamnak kha an hrawh tiah a ṭial sual. Mu kha kan Laimi kan Lai holh ah hrawh tiah a ṭial sual. Hrawh si lo, buar si, zul lo, nawl an ngai lo tinak. Biakamnak nawl kha an ngai lo ee. Hi biakam hlun hi a rawk lo. Bawipa nih a hrawk lo. Zeiti hmanh ah a hrawk lai lo. Biakam hlun pa Israel miphun nih Bawipa nih zeiti hmanh ah biakamnak a hrawh lai lo i Pathian mi an i cang zungzal lai. Kan nih biakam thar pawl hi biakam nei te hmanh rawk lai lo i kan nih ka Pathian fa kan i cang zungzal lai nawl a ngai lo mi cun rawk lengmang ko lai. Buar lengmang ko lai. Hi ka zawn te kha kan Lai holh ah biakamnak hrawh tiah ṭialmi kha hrawh si loin nawl an ngai lo timi kha pupa Abraham biakamnak kha an hrawh piak si loin nawl an ngai lo. Nawl an ngai nawl an ngai lo. Hi nawl an ngai lo Jeremiah nih nawl an ngai lo caah sal an i cang ee. Atu cu nawl an ngai lo caah sal an i cang ee a ti. Cun sal kum 70 an va um hnu ah khan Chaklei Samaria le Israel mi hna le thlanglei Judah mi hna cu chaklei kha Assyria ram ah sal an i cang i thlanglei kha Babylon sal an vai cang i kum 70 an va um hnu ah khan Bawipa nih kir hna seh tiah a ti. BC 500 le kum 20 ah a kirter hna. E an rak kir ah khan Ezra te hna he an rak kir, cule Nehemiah te hna he an rak kir, cule Zerubbabel te hna he an rak kir i an rak kir i Israel rampi kha dirh ṭhan ding ah an i zuam. An i zuam lengmang nawl an ngai lo caah BC 500 le kum 20 in BC 400 tiang kum za le kum 20 chung an dirh kho lo. Kum za le kum 20 an rau. BC 500 le kum 20 in BC 400 tiang an dirh kho lo. Prophet a thlah hnawh lengmang hna an dirh kho lo. Dirh kho lo. Zechariah a thlah hnawh hna an dirh kho lo. A donghnak bik ah Malakhi a thlah hnawh hna. Malakhi a thlah hnawh hna i an dirh kho ti lo i Bawipa nih zei ti Malakhi a donghnak si lai e ti. Prophet kan pe ti hna lo, kan chawn ti hna lo tiah ti. BC 400 bak in Israel mi hna Bawipa nih a chawn hna lo. Khakha biakamnak a hrawhmi si lo. Biakamnak an buar caah a chawnh hna lomi si. Chawnh lo timi cu hrawh si lo. Ni nih kan nu le kan pa le an nawl kan ngai lo i an kan chawnh lomi khi fa sinak hrawh si lo. Biakamnak hrawh si lo, chawnh lo si ko. Kei zong tu ka fale na ka sik hna i ni thum te hna ka chawnh hna lo. Zei ruangah ka nawl an ngai lo caah. Khakha sawmah nawl a ngai lomi hna chimhhrinnak ah kan hmanmi si. Kum 400 chawn hna lo. Kum 400 chawn hna lo i cu hnu ahcun Bawipa Jesuh kha kan pek i biakam thar a ser.